ယနေ့ခန္ဓာကတော့ Satellite Science မှာကြည်ပူကျင်ပါတယ် Improving Landscape or Glycemic Control in Type 2 Diabetes Mellitus Update 2023 ရဲ့ဒီ Symposium ခန္ဓာလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ဒီနေ့ခန္ဓာမှာဆိုရင်တော့ဒီ MC အနေနဲ့ကျမဤသူသူခိုင်မှာစီစဉ်ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒီနေ့ခန္ဓာလေးရဲ့ Chairperson အနေနဲ့တော့ကျမတို့ရဲ့ဒီပမောက္ခဆရာမကြီး Professor ဒေါ်တန်တက်အေးမှာဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Speaker များအနေနဲ့ဆိုတော့ဆရာကြီးပမောက္ခဥက္ကုကိုမှာဒီ role of DPP4 inhibitor in preventing and reducing glycemic exertion ခေါင်းစဉ်နဲ့ဟောပြောဆွေးနွေးပေးသွားမှာဖြစ်ပြီးတော့ India မှာ Speaker Dr. Mudit Sabharwal မှာ
early combination therapy with linagliptin to balance efficacy and tolerability ခေါင်းစဉ်နဲ့ online ကနေပြီးတော့ဟောပြောဆွေးနွေးပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။အခမ်းအနားစီစဉ်နေနဲ့ Zydus Life Sciences မှာ welcome ပြောကြားပေးဖို့အတွက်ကျမတို့ရဲ့ country head ဖြစ်တဲ့ Mr. Ram ကိုဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်ရှင်။ Good afternoon, Miglaba. At the outset, it's my great pleasure and privilege to welcome our chair for today's session, Professor Tantai. Thank you so much. I must tell you the reason, her graceful accepting our request, which we made overnight, because Professor Utinsule was not keeping well. So Sia excused himself yesterday. Then we reached out to Professor Tantai, and she's having such a big heart, and she immediately accepted our request and to be the chair for the today's session. Thank you so much, Mama, for accepting our request and chairing today's session. And I always welcome my CRG, Professor Koko. We always call him as encyclopedia, he's a moving encyclopedia. Always at internet and getting all the latest update, and we look forward to hear from you about this 2023 update about glycemic excursions and role of DPP4. And I also welcome Dr. Mudit Sabharwal, who will be joining us online from India. He's a great clinician and academician. So we look forward to his talk. It's going to be value add. And he will be joining us around 1:30 here, Myanmar time. He's not online. And I also welcome Dr. Hardik Gandhi, who has been the coordinator for all our scientific CMEs. He's also joined online in this symposia. And I'm very grateful to my all respected doctors who are present here. There are many symposia happening simultaneously. And thank you so much for being here, attending our Zydus Life Science Symposia. And I'm also glad that, we had registered more than 450 doctors registered for today's symposia, and most of them are present in today's online symposia. So this is a hybrid, the COVID has taught us, given an advantage to have a convenience, doctors who cannot travel, who want to utilize their time, not to miss their scientific update. I think this hybrid online has really given a great advantage for all of us. Now coming to Zydus Life Science, as you know, we have been present here for more than 2 decades, and we will continue to show our support for education of continuous medical education in Myanmar. We have done many great events, and we will continue to do our support for the education, continuous medical education of Myanmar. This is a small thing which we can do, and we know that apart from that we have our factory at Tilawa in the name of Alidac Healthcare Myanmar Limited. I think this is a great boon for our country at this current challenging time, where getting medicines at affordable price without any short supply, I think Alidac would play a very important role, and this will also lead to a self-reliance of Myanmar. This is the first step, I would say. So I'm very happy and glad that we have Alidac Healthcare Myanmar Limited, and there are many products we are producing, more than 42 products now we are producing. It is not only the common product, some of the newer products such as even SGL2 also, it will be short coming from this facility. We next month we are going to launch our dapagliflozin, and by another 6 months down the line we are going to have empagliflozin, and we are also developing empagliflozin with linagliptin. This is another much accepted molecule worldwide. So I'm very glad that Alidac Healthcare facility would provide the latest medicine to the people of Myanmar, not the outdated one. So our humble request is that to support Zydus the maximum possible, so that we can give back to the country. I think no other multinational company has invested so much with the step of self-reliance.
So thank you so much, and I will not take much of your time, and it's going to witness a very great show of academic discussions. And I earnestly request Professor Tantai to take over the session from now. Thank you so much. Good afternoon, all my dear colleagues, honorable speakers, and all the audience who are attending this webinar today on the topic of evolving landscapes of glycemic control in type 2 diabetes. I'm very pleased to be a chairperson today on behalf of Prof. Utin Swilla. So may I start with a few words regarding as introductory remarks. Chronic hyperglycemia, as you all know, is a primary risk factor for development of complications of diabetes mellitus. However, it is believed that frequent or large glucose fluctuations may independently contribute to the diabetes-related complications. The measurement of glycemic control is a hemoglobin A1C is considered the gold standard for assessing the glycemic control, as you all know. Nevertheless, this measure does not take into account of the glycemic variability. So in recent years, the importance of considering the glycemic variability when optimizing the treatment regime has been receiving increasing interest from researchers and physicians. It is an important knowledge we are going to update to you today. So in order to achieve the optimal glycemic measurement management amongst the various anti-hyperglycemic agents, DPP-4 inhibitor plays an important role here. Hence, we will be hearing from the two honorable honorable speakers today, Professor Ukoko from Myanmar and guest speaker from India, Dr. Mudit Sabharwal. Sorry. So without much ado, I'm starting to introduce our first speaker, Professor Ukoko, who is a well-known endocrinologist. We don't need to introduce a lot, as you already know him. His skill of the speaking and talk and education is great, and I would like to invite Professor Ukoko. He's going to elaborate more about the glycemic variability, mainly about the glycemic variability, I think, and also the role of the DPP-4 inhibitor in the prevention and reducing the glycemic excursion. So, ladies and gentlemen, please welcome Professor Ukoko, please. Hello, I'm Mingla. Mr. Ram, may I speak in the Burmese, right? So the Indian doctor will join next 30 minutes, so we can talk in the Burmese in the next 30 minutes time, right? So we all are in Myanmar doctor, right? So Myanmar lu pyo ma be aya paya shi yo le, no? ကျွန်တော်ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်ဒီ DPP-4 inhibitor လေးအကြောင်းကိုကျွန်တော်အဓိကပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုလဲနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်အများဆုံးသုံးတာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ metformin တွေ sulfonamide တွေအခုတော့ SGLT2 တွေဖြစ်လာတော့ DPP-4 ကြီးမေ့သွားမှာကြောက်လို့ပါဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ outline မှာတော့ကျွန်တော်ဒီ glycemic excursion လို့လည်းခေါ်တာပေါ့နော် variability လေးအကြောင်းကိုကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပြောသွားမယ်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ဖတ်ကြည့်တယ်ဖတ်ကြည့်တော့လေဘယ်တော့စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်
အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ဒီနေ့တင်ပြတော့မှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ glycemic variability နဲ့ diabetic complication တွေပေါ့အဲ့ဒါတွေအကြောင်းကိုကျွန်တော်တင်ပြတော့မှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဒီ glycemic metric လို့ခေါ်တာပေါ့နောက်တစ်ခုကအခုကျွန်တော်တို့ဒီစီးကြိုနဲ့ပတ်သက်လို့သွေးတိုးနဲ့ပတ်သက်ဒီစီးကြိုနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့ခုကတော့ SMBG လို့မခေါ်တော့ဘူးကျွန်တော် blood glucose monitoring B เนาะ blood glucose monitoring လို့ခေါ်တော့တယ်နောက်ပိုင်းမှာ HbA1c ပေါ့အဲ့ဒါအပြင်မှာဆရာတို့အခုအတိမရတော့2023 update ဆိုအတိမရတော့အဲ့ဒါကျွန်တော်ပြောမယ်အဲ့ဒါဝီဆုံးအတိမဖို့တဲ့ကျွန်တော်ပြောရမယ်and then ဒီမျိုး inhibitor တွေကနော်ခုနပြော glycemic excursion ကိုဘယ်လိုတားဆီးလဲဆိုတာကျွန်တော်ပြောသွားမယ်ကျွန်တော် linagliptin ပါလို့ကျွန်တော် emphasize လုပ်မှာမဟုတ်အဲ့ next week ကကျွန်တော်လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီအကြောင်းတွေကျွန်တော်ပြောသွားမယ်ဒီ World Inter ရဲ့ guideline မှာဘယ်လိုရှိနေလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ outline နဲ့တင်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီ glycemic control ကို diabetes မှာအခုအချက်3ချက်ပေါ့အချက်3ချက်အနေနဲ့မှာတစ်ကကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကဒီမှာကwe need to improve the glucose level ပေါ့အဲ့တော့ we have to reduce the glucose level အဲ့ကမှာဒီလို reduce the glucose level ဆိုစမသိတယ် microvascular ကျွန်တော်ကြားအဲ့ဒါက decrease the risk of diabetic complication ပေါ့အဲ့ဒါ usually ကျွန်တော်က3လတခါ HbA1c ကျအောင်လုပ်ရမယ်ခုနှစ်ကို blood glucose monitoring fasting တွေဆရာတို့80နဲ့130နဲ့ကျမှရှိရမယ် 2hbA က180မှာရှိရမယ်3လပြည့် A1c ဆရာမယ်အဲ့ဒါဆရာကောင်းလို့ရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်နောက် control ကောင်းတယ်ဆိုရင် improve the clinical outcome နံပါတ်1ဆရာတို့အဲ့လိုနဲ့လေ hypoglycemia မရအောင်hypoglycemia ရရင် clinical outcome မကောင်းအဲ့မှာနောက်တစ်ဆင့်ထပ်တက်လာတာကအဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင်glucose variability အဲ့ဒါ glucose variability မဖြစ်အောင်ဖြစ်ရင် complication ဖြစ်မယ်အဲ့တော့ glucose variability ကဘယ်လိုသိမှာလဲလို့ပြောတော့ဆရာမတို့လူနာပဲပြောသွားမှာဆရာမရဲ့ကျမစီးကြိုတွေကတက်လိုက်ကြလိုက်ဖြစ်တယ်လို့သူပဲပြောသွားလိမ့်မယ်ဆရာမဆေးပေးနေဆရာမရဲ့စီးကြိုတွေကမနေ့ကျရင်တက်နေရောညနေကျရင်ထိုးကြသွားပြီဆိုသူပဲပြန်ပြောလိမ့်မယ်ဆရာမတို့အဲ့ဒါပြဿနာပဲအဲ့ဒါ fluctuate အရင်ဖြစ်တာဆိုတော့ fluctuation ကဖြစ်တဲ့အခါမှာ glucose variability ကအရင်အရေးပါလာထိုနည်းတူပဲ blood pressure မှာလည်း variability ဆိုတာရှိလာတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒါကြောင့်မလို့သူတို့ Indian ကြာနေတာသူက2013နဲ့သူကပြောနေတာ2013နဲ့သူကဘာပြောလဲဆိုတော့ glucose မှာတဲ့ glycemic index ဆိုတာရှိတယ်အဲ့တော့သူတို့ကဘာပြောလဲဆိုတော့ glycemic index ဆိုတာဆရာတို့စီးကြိုကုလို့ရှိရင် fasting blood glucose လေဆရာတို့အလေးထားပါလိမ့်မယ်သူက 70% ဖြစ်တယ်ဆရာတို့အဲ့ဒါကြောင့် fix the fasting fast ပေါ့စီးကြိုမှာ fasting အဓိကစားကုပါတဲ့ fasting ကိုကုရတာနဲ့နော်3လပြည့်လို့ A1c စစ်လို့ A1c က control မကြရင် 2hb ကိုကြည့်ပါတဲ့အဲ့ဒါ guideline ပဲ guideline ဆရာတို့ကပထမဆုံးတော့ fasting ကိုအရင်ကြအောင်လို့ fasting ကြလို့ fasting တွေကကောင်းနေရတာနဲ့ 2hb ကနော်3လပြည့်လို့ A1c ကမကောင်းရင်တော့ဆရာတို့က 2hb ကိုကြည့်ရမယ် 2hb ကိုကျွန်တော်လှည့်ဆရာမယ်အဲ့ဒါ post prandial ပေါ့အဲ့ပြီးကျွန်တော် quality of life ကိုကြည့်ရမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလဲဆိုရင် glycemic variability ကိုကြည့်ရမယ်ဒီ5ချက်ပေါင်းရင် glycemic index လို့သူကခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအခုကျွန်တော်တို့ဖောက်စစ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကလူနာကတစ်နေ့ကိုတစ်ချိန်ပဲစစ်တာမဟုတ်တစ်ခါလေးမှ3ရက်မှတစ်ခါစစ်တယ်တစ်ခါတစ်ပတ်မှတစ်ခါစစ်တဲ့အခါမှာလည်းတချို့ကမနေ့ကိုစစ်တယ်ညနေကိုစစ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲဆိုတော့တက်ကျင်လဲတက်မကြကျင်လဲကြမှာအဲ့တော့သူကတက်တဲ့အခါမှာတက်ရင်တက်တယ်လို့သိလိုက်တယ်ကြားတဲ့အခါမှာကြားရင်ကြားတယ်လို့သိလိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ကောကျွန်တော်ရဲ့ blood glucose monitoring က 100% မသိကြအောင်အဲ့တော့သူကတက်တဲ့အခါမှာမိရင်တက်သွားတယ်လို့သိပြီးတော့ကြားတဲ့အခါမှာကြားတယ်အဲ့တော့ဒါတွေက miss ဖြစ်နိုင်တယ် monitoring the blood glucose with finger stick တွေက miss ဖြစ်နိုင်အဲ့ကြောင့်မလို့သူကမသိကြအောင်ဒါကြောင့်မလို့ဒီကောင်ကလည်းအကောင်းဆုံးမတက်တော့မဟုတ်တို့တော့ဒါပဲသုံးနေရတာပဲဒါလည်းလက်ရှိတော့အသုံးတော့ဝင်နေသေးတယ်နောက်တစ်ခုက A1c ပေါ့ A1c ကလည်းသူကဘာပဲပြလဲဆိုတော့ A1c က approximate ပဲပြတာ measure of the blood glucose level တော့လွန်ခဲ့တဲ့3လကျွန်တော်တို့အခုတော့ပြောတာပေါ့နော်ပြန်မြသွေးရောအတိအကျပြန်လို့မရဘူးအတိအကျပြန်ရင် तू ကလုံးဝလူကနားမလဲတော့ तू ကအတိအကျပြန်ရင်လွန်ခဲ့တဲ့3လကသွေးနီဦးလေးမှတွယ်ကပ်နေတော့အချိုဓာတ်ဆို तू နားမလဲတော့သူတို့ကကျွန်တော်ကဘာပဲပြောလိုက်တော့3လပြန်မြသွေးကြိုဗျာလွန်ခဲ့တဲ့3လခင်ဗျာသွေးကြိုတွေအားလုံးရက်90နဲ့စားရတာပြန်မြယူလိုက် तू အဲ့ဒါနားလေလွန်ခဲ့တဲ့3လစီးကြိုလို့ပြောပြီမယ်တကယ်တမ်း तू ကလွန်ခဲ့တဲ့1လဟာကိုအတိအကျပြတာ
ဆိုတော့တလားဟာပဲအဓိကြဆိုတော့3လစီးကြိုလို့ပြောရင်သူတို့ကလွန်ခဲ့တဲ့3လလို့ပြောပေမဲ့တော့ तू ကဘာတွေကို तू မသိနိုင်ဘူးလေ तू ကမနဲ့မိုးလေးမှာတက်တာတို့ညနေမှာပြုတ်ကြတာတို့ तू မသိဘူးလားအဲ့တော့ fluctuation ကို तू မသိဘူးမပြဘူး hypo တွေဖြစ်တာလည်းမပြဘူးเนาะကျွန်တော်တို့က hyper တွေဖြစ်တာလည်း तू မပြနိုင်အဲ့ဒါသူ့ရဲ့အားနည်းချက်ကဒါပဲအဲ့တော့ तू ဒီ limitation of A1 တွေစီဒီမှာကျွန်တော်တို့ပြောသလိုတက်တာကြတာကြီး तू လုံးဝမသိပါဘူးဒါဒီ तू ကဘာပဲသိလဲ average ကိုတော့သူတို့သိဒါကြောင့်မလို့ तू ကဘာလဲဆိုတော့ chronic hyperglycemia ကိုတော့ तू သိနိုင်ပါတယ် fluctuation ကို तू ဒီမသိနိုင်ပါအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ A1C display only approximate measure of the glucose level they fail to address parameters such as hypoglycemia and glucose variability which may influence the clinical outcome ဒါကြောင့် तू ကလည်းအကောင်းဆုံးတော့မဟုတ်ပြန် so A1C limited its ability to reflect short-term glycemic range and then it cannot reflect postprandial hyperglycemia and fasting hyperglycemia separately ပြလို့မရ A1C level may not effectively and reflect the hyperglycemia excursion that may not compensate in the hypoglycemia အဲ့တော့ဒါလည်းအကောင်းဆုံးမဟုတ်ပြန်အဲ့တော့ဆရာတို့ဒီမှာကြည့်လိုက်ပါအဲ့မှာဒီမှာကဒီသူက A1C က9ပဲဒီလူ3ယောက်ဆိုတော့ A1C 9ပဲ3ယောက်စလုံးဒီကြည့်လိုက်ရင် A1C 9ပဲဒီတယောက်ကကြည့်လိုက်ရင်ဒီလိုခုံသွားဖြစ်ဒီတယောက်ကကြည့်လိုက်ရင်လည်းခုံသွားဒီတယောက်ကတော့တော်တော်ငြိမ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လိုချင်တာဒီ90နဲ့180ကြားမှာရှိရအဲ့လူတယောက်ဒီသူကတနေ့ကုန်တွင်းမှာသူ့ရဲ့စီးကြိုဒီ90နဲ့180ကြားမှာရှိရင်ဒါအကောင်ဆုံးပဲဆိုတော့ဒီဘက်အစွန်ဆုံးကလူကြည့်လိုက်သူ့ရဲ့စီးကြိုဒီအပြာလိုင်းလေးဒီ90နဲ့180ကြားမှာတစ်ချိန်လုံးရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်သူဒီ100ရာခိုင်နှုန်း90နဲ့180ကြားမှာရှိနေအဲ့တော့ဒီဘက်အစွန်ဆုံးကလူဒီ A1C က9ဖြစ်ပါတယ် and then သူဒီတနေ့ကုန်လုံးမှာ average 154နဲ့90နဲ့180ကြားမှာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်သူဒီအကောင်းဆုံးလူဖြစ်ပါတယ်အလဲအလူကြည့်လိုက်ပါအလဲအလူကနော်သူဒီ90နဲ့130ကြားမှာရှိလားဆိုရင်90နဲ့180ကြားမှာ90ရာခိုင်နှုန်းရှိပါတယ်25ရာခိုင်နှုန်းကတော့တက်သွားပါတယ်50ရာခိုင်နှုန်းကတော့ကျပါတယ်တိတ်တော့မစိုးဘူးသူကဒီဘက်အစွန်ဆုံးကလူကတော့40ရာခိုင်နှုန်းပဲ90နဲ့180မှာရှိပါတယ်40ရာခိုင်နှုန်းကတက်ပြီး20ရာခိုင်နှုန်းကကျအိုက်ကောင်တော် fluctuate ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီပုံမှာမူတည်သွားပြီးတော့ there are many phase of A1C အဲ့တော့ဒီဘက်အစွန်ဆုံးကလူဒီ fluctuate အားဖြစ်တယ်ဟိုဘက်အစွန်လုံးကအကောင်ဆုံးလူပဲအလဲကလူကလက်ခံနိုင်တယ်အဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒါဘယ်လိုလုပ်သိမှာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အခုသိရဲ့ CGM ဆိုတာပေါ်လာတယ် continuous glucose monitoring ဆိုတာအဲ့ဒီစက်တွေပေါ်လာတော့မှသူက24နာရီတိုင်းလို့အဲ့လိုသိလာဒါကြောင့်အခု2023 update မှာကျွန်တော်တို့ကဘာတွေပေါ်လာလဲဆိုရင်အဲ့ဒါ target အသစ်တွေပေါ်လာအောင် target အသစ်ကဘာပေါ်လာလဲဆိုတော့ time in range ဆိုတာပေါ်လာတယ်အဲ့တော့ဆရာတို့ကအခုဘာမှတ်လာတော့မလဲဆိုတော့ဒီနေ့2023 update လို့ပြောလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆရာတို့က fasting sugar ဒီ80နဲ့130ကြားမှာရှိရမယ် 2HPP က140နဲ့180မှာရှိရမယ် random က200မကျော်ဘူး and then A1C က9မကျော်ဘူးလို့ပြောရယ်အခု2023မှာဆရာတို့ကဘာတွက်လာပြီလဲဆိုတော့ time in range ဆိုတာပေါ်လာပြီအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တင်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကလူတယောက်ကတနေ့ကုန်လုံးမှာသူ့ရဲ့စီးကြိုက90နဲ့180ကြားမှာ100ရာခိုင်နှုန်းဒီဘက်ကလူရှိရင်အကောင်းဆုံးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကတင်ပြဒါကြောင့်မို့ variability ကဒီဘက်လူကအစိုးဆုံးမှာဖြစ်တာကိုကျွန်တော်တို့သွားတွေ့ရတယ်เนาะကျွန်တော်တို့ကဒါကြောင့်မလို့ glycemic variability ကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ variation ဖြစ်เนาะ variation ဖြစ်တာglycemic variability ကเนาะတနေ့တည်းမှာလည်းဖြစ်နိုင်တနာရီအတွင်းမှာလည်းဖြစ်နိုင်3နာရီအတွင်းမှာလည်းဖြစ်နိုင်တနေ့တည်းမှာဖြစ်တာ day to เนาะတနေ့တည်းမှာ day to day ဖြစ်နိုင်တယ် week to week ဖြစ်နိုင်တယ် year to year ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ short term variation လည်းဖြစ်နိုင်တယ်เนาะ long term variation လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့မျိုးစုံတော့ကျွန်တော်ရှိနိုင်တယ်အဲ့တော့သူကဘာလဲဆိုတော့ဒီအလဲကိုမြင်းသက်မှတ်လိုက်ပြီးအပေါ်ဆုံးတက်သွားတယ်အမြင့်ဆုံးအောက်ဆုံးကျသွားတယ်အနှိမ့်ဆုံးအပေါ်တက်လိုက်အောက်ဆင်းလိုက်အဲ့လား fluctuation ရှိတာကိုကျွန်
general glycemic variability လို့ခေါ်ပါတယ် swing ဖြစ်နေတာပေါ့နော်ဒါ Prof ကကျွန်တော်က intraday glycemic excursion လည်းရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါကြောင့်မို့ dysglycemia ဆိုတော့ကျွန်တော်ကတက်လိုက်ဆင်းလိုက်အဲ့လိုတက်လိုက်ဆင်းလိုက်ဖြစ်ရင် microvascular နဲ့ macrovascular complication တွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဘာနဲ့သွားတူလို့မီးပြတ်တာနဲ့အတူတူပဲမီးက voltage စောင့်တက်လိုက်ပြန်ပြုတ်ကျလိုက်စောင့်တက်လိုက်ပြန်ပြတ်တာပဲအဲ့တော့လုံးဝမလာရင်လည်းအကောင်းဆုံးပဲလုံးဝမလာတော့လည်းမပြတ်တော့ဘူးရေခဲတက်တာမပြတ်တော့ဘူးလုံးဝငြိမ်နေရင်လည်းမပြတ်တော့ဘူးတက်လိုက်ကျလိုက်ဆိုဆရာပြတ်ပြီးတော့အောင်ပြီအဲ့ဒါပဲကျွန်တော်တို့မှတ်ထားပါနော်အဲ့တော့ glycemic variability ကိုတိုင်းတဲ့အခါမှာနော်တိုင်းနည်းတွေအများကြီးရှိတယ်အရင်တော့ကျွန်တော်တိုင်းတာ MAG MAGE ပေါ့MAGE ဆိုတာဘာလဲ mean amplitude of glucose excursion ဆိုတာဒါကအမြင့်ဆုံးနဲ့အနိမ့်ဆုံးကိုကျွန်တော် mean ယူလိုက်တာပေါ့အဲ့ဒါကို mean amplitude of ကျွန်တော်တို့ကglycemic excursion MAG ဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်တိုင်းပါတယ်အဲ့ဒါသူက formula တွေရှိတယ်အဲ့ formula တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကတွက်လိုက်တာပဲအဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်တို့တိုင်းကြတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီပုံလေးမှာကျွန်တော်ဗာကြည့်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီ glycemic excursion တွေကများသောအားဖြင့်ထမင်းစားပြီးဖြစ်တာ post prandial တွေပဲဖြစ်တာအဲ့တော့လူတယောက်ကတနေ့ကုန်လုံးမှာ fasting မှာအနေများတာများလားနော် post prandial မှာအနေများလားဆိုရင် usually တွေက post prandial တွေမှာအနေများတော့ထမင်းက3ခါစားတာဟုတ်ထမင်းက3ခါစားပြီးထမင်းကစားလိုက်တယ် post prandial စားပြီး absorption state ဆိုတာရှိတယ်ပြီးရင်သူက post absorption state ကအကြာကြီးပဲအဲ့ဒါကြောင့်မလို့တနေ့ကုန်လုံးမှာကျွန်တော်တို့ကထမင်းစားပြီးနေတဲ့အချိန်တွေကနော်တနေ့ကုန်တွက်လိုက်ရင်နိုင်18နိုင်လောက်ရှိတယ်အဲ့တော့သူက post prandial state ကအများကြီးပဲအဲ့တော့ excursion ညာအများဆုံးဘယ်တော့မှဖြစ်လဲ post prandial တွေမှာပဲဖြစ်တာများတယ်ဆိုတော့ post prandial မှာဖြစ်တော့ဒီမှာကျွန်တော်ကြည့်အောင် normal လူတယောက်ကထမင်းစားပြီး post prandial hyperglycemia လေးကဒီလောက်ပဲတက်တယ်တစ်ခါစားတဲ့ breakfast မှာတစ်ခါတက်သွားတယ်ပြီးရင် lunch မှာတစ်ခါတက်သွားတယ် dinner မှာတစ်ခါတက်သွားတယ်သို့တော့စီးကြိုသမားကြတော့စီးကြိုသမားမှာဘေးဆယ်ကသူကနော်ဘေးဆယ်ကသူကတက်နေတာဘေးဆယ်တက်တဲ့ကောင်ထမင်းစားရင်အရန်တက်သွားပြီးရင်ထမင်းတခါစားအရန်တက်သွားထမင်းစားအရန်တက်သွားအသာမှန်လူတဲ့ကိုသူကအများကြီးတက် post prandial တွေက post prandial တွေကအရန်တက်နေတာဘာကြောင့်တက်လဲဆိုတော့သူတို့ကဘာလဲဆိုတော့ insulin ကမထွက်တာအဲဒါကြောင့် insulin ကမထွက်တယ်ပြီးရင်သူက glucagon ပိုထွက် glucagon ပိုထွက်ပြီးရင် hepatic glucose output ကပိုထွက်အဲ့ဒါတွေကသူတို့အတွက်ပြဿနာပြီးရင်စားတဲ့အစားအသောက်နဲ့လည်းဆိုင်သေးတယ်အဲ့တော့ excursion ကဘာကြောင့်ဖြစ်နေလဲ variation ကဘာလဲဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကလူတယောက်နဲ့တယောက်က excursion နဲ့ဖြစ်မှာလားတာမန်လူတွေကျွန်တော်လည်းဖြစ်တာပဲကျွန်တော်တို့ကထမင်းနဲ့ကစုံရဲ့ကြော်နဲ့စားပြီးနဲ့ထမင်းနဲ့ဝက်ပုံးရည်ကြီးစားတူမှမတူတာဆရာတို့ခုပဲစားကြည့်ဆရာတို့ကစားပြီးရင်ဆရာတို့ဖောက်စီ2နိုင်မှာဆရာတို့တက်မှာကျင်းနေတယ်အဲ့ဒါပြီးရင်ဆရာတို့အိမ်ပြန်ပြီးတော့အိမ်မှာကျရင်ထမင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ကစုံရဲ့ကြော်လေးလည်းဖက်တုံနဲ့စားကြည့်သိမ့်မတက်ဘူးဆရာတို့အဲ့တော့လူတယောက်မှာ excursion ရှိမှာလားဆိုရှိမှာပဲအဲ့တော့စီးကြိုသမားတွေကမှန်မှန်အစားတောက်စားနေတဲ့လူက excursion နေတယ်အဲ့လိုမှန်မှန်မစားတဲ့လူက excursion များမှာဆိုတော့ variation ရှိနေမှာပဲ post prandial တွေကိုတက်ရင်အကြီးကလောက်ရမှာအစားတောက်လိုက်ထိန်မယ်အစားတောက်လိုက်ထိန်ရမှာပဲအဲ့တော့ excursion အရင်များတာအစားတောက်နဲ့ဆိုင်အဲ့တော့အစားတောက်ကိုလိုက်ထိန်ဖို့ကအရေးကြီးတာအဲ့ဒီမှာဘာပါလာလဲဆိုတော့ glucagon ပါလာတယ်ဆိုတော့ glucagon ကအရေးကြီးလာအဲ့တော့ glucagon တွေတက်လေ excursion ကများလေ glucose က emptying time ပေါ့နော် GI ရဲ့ emptying time delay ဖြစ်လေအဲ့ဒါ excursion ကများလေ absorption တွေနော် absorption တွေကိုနော်များလေ excursion များလေဆိုတော့ဒီအချက်၃ချက်ကအရေးကြီးနေအဲ့တော့ excursion တွေဘာကြောင့်ဖြစ်လဲ absorption များရင်ဖြစ်တယ် glucagon များရင်ဖြစ်တယ် and then ကျွန်တော်တို့ကခုနပြောတဲ့ဒီabsorption များရင် excursion များရင် hepatic glucose output များရင်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီအချက်၃ချက်ကအဲ့ဒီ row က GLP-1 နဲ့ DPP-4 ကအဲ့မှာ row သွားထွက်တယ်အချက်စီးတွေက excursion မနိုင်ဘူးဆိုတာအဲ့၃ခုကို inhibit လုပ်တဲ့ကောင်က GLP-1 နဲ့ DPP-4 ဖြစ်တယ်ဘယ်ဆေးမှဘယ် metformin နဲ့ sulfonine urea နဲ့ SGLT2 နဲ့မှ glucagon suppress မလုပ်ဘူးဘယ်ဆေးမှ gastric emptying ကို delay မလုပ်ဘူးဘယ်ဟာပဲလုပ်လဲဆိုတော့ DPP-4 နဲ့ GLP-1 ကပဲ delay လုပ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့သူတို့ကဘာလဲဆိုတော့ post prandial excursion glucose variability ကိုတားတဲ့ဆေးတွေကဘာတွေလဲဆိုတော့ GLP-1 နဲ့ DPP-4 ဖြစ်တယ်
ဒါကြောင့်မလို့ glucose superiority ကိုတားခြင်းရင်ဆရာတို့က GLP-1 နဲ့ DPP ကအဓိကဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကဆက်လက်ပြီးတင်ပြသွားတာဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအဓိက glucose variability မှာဆရာတို့အနေနဲ့မှတ်ထားမှာ short term variability ဆိုတာရှိပါတယ် and then long term variability ဆိုတာရှိပါတယ် intermediate ကိုတော့သူတို့သိပ်မပြောကြဘူး short term ဆိုတာ day to day အတွင်းမှာတစ်နေ့တည်းမှာနော် variate ဖြစ်နေတာကို or hour to hour ဖြစ်နေတာကို short term လို့ခေါ်ပါတယ် or week to week or year to year or ဖြစ်နေတာကိုတော့ long term လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါကို visit to visit ဘရောကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ chronic hyperglycemia အရေးကြီးလား or acute hyperglycemia အရေးကြီးသလားအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ကအဲ့တော့တစ်ချိန်လုံးတက်နေတာကအရေးကြီးတာလား or multiple fluctuation of glycemia in same individual could be more harmful than a simple episode of acute hyperglycemia or chronic stable hyperglycemia တစ်ချိန်လုံးတက်နေတာအရေးကြီးလားရုတ်တရက်စောင့်တက်တာအရေးကြီးတာလားဆိုတော့အဓိကက glucose fluctuation during postprandial အတွင်းမှာရုတ်တရက်စောင့်တက်တာအရေးကြီးတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ခုနပြောလို့မီးကလုံးဝပြတ်နေရင်လည်းလုံးဝအဲ့ဒါရေကတက်တာမပြတ်တော့ဘူးစောင့်တက်တော့ရင်ပြတ်သွားအောင်ဒါကြောင့်မလို့ acute နော် fluctuate ဖြစ်လေ injury ကပိုရလေပဲဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်က fluctuation ဒီ endothelial damage ကိုပိုရစေတာကိုကျွန်တော်တို့တင်ပြသွားတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီ glycemic variability က complication တွေရလာတော့ there are many evidence ရှိပါတယ်အဲ့ဒီမှာသူတို့ကအဓိကဘာကိုတွားထီလဲဆိုတော့ excessive glycation and အကြီးကတော့ oxidative stress တွေကိုထိတယ် glucose fluctuation ကြောင့် complication တွေအရန်ရတဲ့အခါမှာ oxidative stress တွေအရန်များလာတယ် excessive glycation ရတယ်ဒီ pathogenesis နှစ်ခုအဲ့နှစ်ခုကြောင့်ကျွန်တော် endothelial damage တွေရတယ် oxidative stress တွေများတယ် and then ကျွန်တော်တို့က macrovascular complication တွေအများကြီးရတယ်ဆိုတာကို evidence တွေကျွန်တော်တို့ရှိပါတယ်ဒီမှာလဲကျွန်တော်တို့ကဘာပြောလဲဆိုရင် glucose နော် variability ကြောင့်ကျွန်တော်တို့က oxidative stress တွေ apoptosis တွေ inflammation တွေရမ်းများတယ်ဒီဘက်မှာ major adverse cardiovascular တွေ cerebrovascular event တွေဖြစ်တယ် atrial fibrillation တွေ infarct တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ pathogenesis ရတွေ့ရှိရပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးက cardiovascular outcome တွေက study တွေကပြသလားဆိုဒီမှာ study တွေတွေ့ပါတယ် advanced study မှာဘာပြောလဲဆိုတော့သူတို့ကနော်ကျွန်တော်တို့ကဒီ glycemic variability ကိုတိုင်းကြည့်တယ်ဘယ်လိုတိုင်းလဲဆိုတော့ A1C နဲ့တိုင်းကြည့်တယ် visit to visit variation နဲ့တိုင်းကြည့်တယ်တိုင်းကြည့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကဘာသွားတွေ့လဲ significantly macrovascular event တွေတက်တာကိုတွေ့ရတယ် visit to visit variation တွေက associated with increased risk of cardiovascular death တွေရှိတာကိုသွားတွေ့ရတယ်ဒီဘုတ် 2 study မှာလည်းဘာသွားတွေ့လဲဆိုရင်နော်ဒီ glycemic variability က associated with severe hypoglycemia ရှိတယ် and then ကျွန်တော်တို့က cardiovascular mortality တွေရှိတယ်ဆိုတာသွားတွေ့ရဒီ study မှာလည်း MACE တွေနဲ့သွားတွေ့ရ MACE က associated with increased MACE တွေနဲ့သွားတွေ့ရဆိုတာတွေ့ရတယ်ဒီ study မှာလည်းကျွန်တော်တို့က strongest independent risk factor ဆိုတာသွားတွေ့ရတယ်ဆိုတော့ glycemic variability ကြောင့် study တွေမှာ impact မှာ VADD study မှာလည်းကျွန်တော်တို့ CV and ကျွန်တော် glycemic variability က significantly associated with complication တွေရှိတယ်ဆိုတာသွားတွေ့ရတယ်ဒါတော့ there are a lot of study glycemic variability ကြောင့် macrovascular complication တွေရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့ glycemic variability ရှိရင်မကောင်းဘူးဆိုတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာလည်း study တွေအများကြီးရှိပါတယ်ဒါ diabetes control DCCC study တွေမှာလည်းကျွန်တော်တွေ့တယ် Verona diabetes study ဆိုတာလည်းတစ်ခုလည်းရှိတယ် and diabetes outcome veteran study ဆိုတာလည်းရှိဒီ study တွေအကုန်လုံးကဘာပြောလဲဆိုတော့ glycemic variability ရှိရင် complication ရှိတယ် mainly macrovascular complication တွေ infarct တွေ myocardial infarct တွေ stroke တွေရတယ်ဆိုတာကျွန်တော်သွားတွေ့ရဒီမှာလည်းဘာတွေ့လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က level A evidence ပေးထားပါတယ် chronic exposure to glucose က associated with cardiovascular complication glycemic variability long term glycemic variability ရှိရင်လည်းရှိတယ်ဆိုတာ level C နဲ့သွားတွေ့ပါဒါကြောင့် glycemic variability ကတော်တော်ဒုက္ခပေးတဲ့နေရာမှာပါတယ်ဆိုတာတွေ့ရပါတယ်ခုနကျွန်တော်ပြောသလိုပေါ့နော် A1C တော့ A1C ကမကောင်းတဲ့ချက်တွေရှိတယ် A1C ဒီ acute glycemic excursion ကိုမပြနိုင်ဘူး A1C မကောင်းတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဘာကြီးလာလဲဆိုတော့ဒီ glycemic variability ကိုတိုင်းတာရှိတယ်တိုင်းနည်းတွေတော့ကျွန်တော်မပြောတော့ပါဘူးအရင်တော့တိုင်းတာတော့ MAG MACE နဲ့တိုင်းတယ်အခုနောက်ပိုင်းမှာတော့
CGN တွေပေါ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့် CGN တွေကဘာနဲ့ပေါင်းလဲဆိုတော့ time in range ဆိုတာနဲ့တိုင်းတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကို ambulatory glucose profile AGP လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါ CGN တက်လိုက်တာပေါ့နော် CGN တက်လိုက် CGN တက်ရင်ဒီလိုထွက်လာတယ်သူကဒီလိုထွက်လာတချို့က14ရက်တက်14ရက်တက်ပြီးတက်တာ14ရက်24နိုင်တက် what is time in range time in range ဆိုတာဘာပြောရလဲဆိုတော့ percentage of the time that a person with diabetes ကနော် within their target glucose range or above or below the target အဲ့တော့ဒီနေ့အကုန်လုံးမှာသူလိုချင်တဲ့ target တွေမှာအချိန်ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာကို time in range လို့ကျွန်တော်ကသတ်မှတ်ပါတယ်ဆိုတော့ time in range ကဒီသူ့ရဲ့လိုချင်တဲ့ target တွေမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ကသတ်မှတ်လိုက်တယ်80နဲ့180ကြားမှာရှိရမယ်ဘယ်နှနာရီရှိလဲအဲ့ဒါရှိရင် time in range လို့သတ်မှတ်တယ်အပေါ်ဘက်မှာရှိရင် time above range လို့သတ်မှတ်ပြီးတော့ time within range အောက်မှာရှိရင် time below range လို့သတ်မှတ်လိုက်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ endocrine society ကသတ်မှတ်လိုက်တယ်ဘယ်လိုသတ်မှတ်လိုက်လဲဆိုတော့ time in range ဆိုတာ amount of time those with diabetes spend with their blood glucose level in the recommended target range is represent as a percentage အဲ့တော့လိုချင်တဲ့ goal ကသူကခုနပြောတဲ့ဒီမှာဘယ်လောက်လိုချင်လဲဆိုတော့သူကဘယ်လောက်လိုချင်လဲဆိုတော့သူက80နဲ့180ကြားမှာရှိရအဲ့ကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ target လူတယောက်ဒီတနေ့အကုန်လုံးမှာ80နဲ့180ကြားမှာဘယ်လောက်လိုချင်လဲဆိုရင်80%လိုချင်တယ်အဲ့80%ဆိုတာဘယ်နှနာရီလဲဆိုတော့18နာရီတိတိလိုချင်တယ်သူက CGN တက်ထားလိုက်ပြီးရင်18နာရီတိတိကျွန်တော်တို့လိုချင်တယ်အဲ့ဒီမှာရှိရင်ကျွန်တော်ကြိုက်အဲ့လူကကောင်းတယ် glucose variability မရှိဘူးလို့ကျွန်တော်သတ်မှတ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ရဲ့ new target ဖြစ်သွားပြီအဲ့တော့ तू က above the range ပေါ့နော်အဲ့ above the range ကို 25% ရှိရ25% 6နာရီပေါ့6နာရီပြောတော့ကျွန်တော်ကြော်ခွင့်ပေးတယ်6နာရီမှာ180ကျော်သွားတာကိုကျွန်တော်က level 1လို့သတ်မှတ်တယ်ဒါ5%ပဲပေးတယ်တနာရီတဲ့ပုံကျော်250ကျော်သွားတာကို level 2လို့ပေးတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်က 5% တနာရီတဲ့မကျော်အောင်လို့ကျွန်တော်ပေးတယ်နော်6နာရီအဲ့တော့အောက်ကျသွားတာကို less than နော် 4% ပေါ့နော် 4% ဆိုတာ58အောက်ကျသွားတာကို below 70အောက်ကျသွားတာကို 4% လို့ဆိုတာလေ less than 1% ကိုတော့ကျွန်တော်တို့က14မိနစ်တဲ့ပို့လို့မပေးဘူး54ပေါ့ဒါ level 1 level 2 hypoglycemia လို့ခေါ်တယ်တဘောကပြောချင်တာအပေါ်ဒီ18နာရီတိတိကတော့80နဲ့180ကြားမှာရှိရမှာပေါ့ဒါကိုအခု target အသစ်ပေးလိုက်တယ်2023မှာကျွန်တော်က CGN တက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် time in range ဆိုရှိရမယ်လို့ပြောလိုက်ပါတယ်ဒါတာမန်လူတယောက်ပါအဲ့ဒီမှာ type 1 type 2ဆိုရင်ဘယ်လောက်ရှိရမယ် older ဆိုဘယ်လောက်ရှိရမယ် pregnancy ဆိုဘယ်လောက်ရှိရမယ် gestation ဘယ်လောက်ရှိရမယ်ဆိုပြီးတော့သတ်မှတ်ချက်တွေထွက်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်လည်းအလို့မကျက်နိုင်ဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ရပါတယ်ဆိုတော့2023နော် diabetes ဆရာမတို့ download လုပ်လို့ရပါပြီ standard of care download လုပ်လို့ရပါပြီအဲ့ဒီမှာဘယ်လိုတွေထွက်လာလဲဆိုတော့အဲ့လိုတွေထွက်လာကျွန်တော်တို့ရဲ့ target တွေက CGM မှာ14ရက်တက်လိုက်ရင်တဲ့14ရက်တက်လိုက်ရင်တဲ့သူကအဲ့မှာ glycemic variability ကတခါလေး target ပေးလိုက်ပြီသူက glycemic variability ကနော်36%နဲ့မကျော်ပါဘူးတဲ့နော်80နဲ့180 time in range ကိုရှိရပါမယ်တဲ့အဲ့မှာကျော်တာ level 1 hyperglycemia ဘယ်လောက်တည်းမကျော်ပါဘူး level 2 hyperglycemia ဘယ်လောက်တည်းမကျော်အောင်ဆို target range အသစ်တစ်ခုထွက်သွားပါပြီဒါကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဖတ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဝေးနေပါသေးတယ်ဘာလို့လဲဆိုကျွန်တော်တို့ CGN ကျွန်တော် unit မှာရှိပါတယ်အဲ့ဒါ360ပေးရပါတယ်ဒါပေမဲ့တခါတက်လို့ရှိရင်စင်စာ2သိန်းပေးရပါတယ်တက်နိုင်တဲ့လူရှိရင်ခေါ်လိုက်ပါကျွန်တော်တို့တက်ပေးပါမယ်14ကတော့60ရှိပါတယ်ဆရာတင်ဝင်းအောင်ဒီမှာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့တက်ပေးပါမယ်စင်စာတခါတက်ရင်2သိန်းကြပါတယ်နော်အဲ့တော့လူတယောက်ကိုဒီမှာ तू က report လေးတစ်ခုထွက်ပါတယ်လူတယောက်ကို तू ကတက်လိုက်တယ်အဲ့မှာဘယ်လောက်တက်လဲဆိုတော့ average glue က185တဲ့အဲ့မှာ तू ကဘယ်လောက်တက်လဲ14ရက်တက်လိုက်တယ်တဲ့အဲ့မှာဘယ်လောက်ကြီးလဲဆိုတော့ glucose variability က45ဆို तू ကများနေပြီသူက35တဲ့မကျော်အောင်သူ့မှာ variability ကများနေတယ်သူရဲ့ target range ကိုရောက်လာဆို target range ကမရောက်ဘူးသူက46ပဲရှိရလိုချင်တာ80သူကမရောက်ဘူးသူကများနေတယ်44%ကိုကသူကကျော်နေတာ25မကျော်ဆို44အောင်ကျော်နေတယ်နော်ဆိုတော့သူဒီမကောင်းဆိုလို့ရင်သူက24နာရီကျော်ရင်သူကမကောင်း AGV report ဒီမကောင်းပေါ့နော်ဒါဆိုရင်သူ့ကိုပြင်ရမယ်ပေါ့ဒါမျိုးတွေကျွန်တော်ရှိပါတယ်ဆိုတော့ဒါတွေကနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့တိုးတက်လာရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်ယူသွားပြီးဟိုအငယ် endocrinologist တွေလက်ထဲရောက်ရင်အဲ့လိုတွေဖြစ်လာတော့မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘိုင်းနေပြီးသွားရင်ကျွန်တော် management လေးကျွန်တော်သွားပါမယ် management မှာကျွန်တော်တို့
glycemic excursion အတွက်အဓိကဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင်အဓိကကျွန်တော်ခုနပြောအစားအသောက်နဲ့အနေအထိုင်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဓိကက carbohydrate ကိုလျှော့ပါ physical activity ကိုလုပ်ပါအဲ့ဒါလုပ်မှသာလျှင် glucose excursion ကိုချပါမယ်အဓိကဆေးကတော့ကျွန်တော်ခုနပြောသလိုနော် glucagon ချဖို့အတွက် hepatic glucose output ကိုချဖို့အတွက် and then ကျွန်တော်တို့ကဒီ gastric emptying ကိုကောင်းဖို့အတွက်က DPP4 inhibitor နဲ့ကျွန်တော်က GLP-1 တွေဒါလျှင်အကောင်းဆုံးဆေးဖြစ်တယ် glucose excursion ခုနပြောတဲ့ကျွန်တော်စီးကြိုတွေကတက်လိုက်ကြလိုက်ဖြစ်နေတဲ့လူဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ excursion များတဲ့လူတွေမှာကျွန်တော်တို့အကောင်းဆုံးပေးခြင်း DPP4 ကအကောင်းဆုံးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ DPP4 အကြောင်းလေးကိုကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြခြင်းပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုသုံးတဲ့ဆေးတွေထဲမှာ metformin နဲ့ sulfonamide ယူရတယ်ကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ GLP-1 နဲ့ DPP4 ရဲ့ကောင်းတဲ့ချက်က insulin independent เนาะကျွန်တော် glucose independent လို့ခေါ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကဗါလဲဆိုတော့ glucose ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်သွားတာမဟုတ်ဘူးเนาะဟို insulin တွေဗါတွေက glucose များသလို insulin ကထွက်လာတယ်သူက glucose နဲ့မဆိုင်ဘူးကျွန်တော်တို့ထွက်တဲ့အခါမှာအဲ့တော့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့က DPP4 တွေအရန်သုံးများလာတယ်ဘာဖြစ်လို့ DPP4 တွေကိုအရန်သုံးများလာတာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကြည့်အောင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ pathogenesis ကိုဆရာတို့ကြည့်အောင် pathogenesis မှာဘီတာဆဲမရှိဘူးမှာဘီတာဆဲကနေအင်ဆူလင်မထွက်ဘူးအင်ဆူလင်မထွက်တဲ့အတွက်ကြောင့်အင်ဆူလင်ထွက်အောင်ဆရာတို့ဘာလုပ်ရလဲဆရာတို့ဒီနားမှာဆာဖိုနိုင်ယူရအောင်ပေးရတယ်ဆာဖိုနိုင်ယူရအောင်ပေးရတယ်အဲ့လိုဆာဖိုနိုင်ယူရအောင်ပေးတဲ့အခါမှာဘီတာဆဲကနေအင်ဆူလင်မထွက်ဘူးတခါတည်းမှာအယ်ဖာဆဲကနေပြီးတော့ပြဿနာဂလူကာဂွန်တွေထွက်ဂလူကာဂွန်တွေများနေတယ်အဲ့တော့ဟော်မုန်းတီယူတွေက3ဟော်မုန်းတီယူဖြစ်သွားပြီအင်ဆူလင်မရှိလို့စီးကျိုဖြစ်တယ်နှစ်ကဂလူကာဂွန်များလို့စီးကျိုဖြစ်တယ်နံပါတ်3က incretin မရှိလို့စီးကျိုဖြစ်တယ်ဆိုတော့စီးက3မျိုးဖြစ်နေအင်ဆူလင်မရှိလို့စီးကျိုဖြစ်တယ်ဂလူကာဂွန်များလို့စီးကျိုဖြစ်တယ် incretin နည်းလို့စီးကျိုဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ3 hormone theory ကိုတားဆီးဖို့ဆေးသည်တစ်မျိုးပဲရှိတယ်အဲ့ဒါ incretin ပဲရှိတယ် SGLT2 ကလည်း3 hormone theory ကိုတားလို့မရဘူး metformin ကလည်းတားလို့မရဘူး sulfonamide ကလည်းတားလို့မရဘူးincretin base လောက်ထားတဲ့ theory ကပဲ3 hormone theory ကိုတားလို့ရတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့က pathogenesis of diabetes ကိုဆရာတို့တွားကျင်တယ် pathogenesis ကိုကုကျင်တယ်ဆိုရင် incretin ကပါကူပါမယ်။ပါကူပါမယ်။မပါရင်အဲ့3 hormone theory ကိုဆရာတို့တားလို့မရဘူး။ incretin ထဲမှာဒါ DPO ထဲမှာဒါဆရာတို့ insulin ကိုလည်းမြင့်အောင်လုပ်ပေးလို့ရမယ်။ glucagon လည်းချပေးလို့ရမယ်။ incretin ကိုလည်းတက်အောင်လုပ်ပေးလို့ရမယ်တဲ့ကြောင့်3 hormone theory ကိုဆရာတို့ဖြည့်ခြင်းရင် incretin ပါကိုပါမယ် plus ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကြည့်လိုက်ရင် incretin ဒီတော်တော်များများမှာပါတယ် brain မှာလည်းကျွန်တော်က incretin ပါနေတယ်ဒီဘက်မှာကိုယ်လုံးတွေမှာလည်း incretin ပါတယ် immune system မှာလည်း incretin ပါတယ် stomach မှာလည်းပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်မှာပဲမပါလဲသူက insulin resistant မှာပဲသူကမပါတာအဲ့တော့ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်ရင် pathogenesis က73မျိုးမှာအောက်တော့17မျိုးမှာသူကကျွန်တော်တို့က73မျိုးမှာ17မျိုးနေရာမှာပါနေတယ်သူက pathogenesis 73မျိုးမှာ17နေရာမှာသူပါနေတယ်ဒါကြောင့်မလို့သူ့ကိုထည့်လိုက်ရင်17နေရာမှာသူကပိတ်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ဒါကြောင့်မလို့ incretin based therapy ဟာ pathogenesis ကိုတားတဲ့နေရာမှာအရန်ရေးကြီးတာဒါကြောင့်မလို့သူ့မှာa lot of သူ့မှာ action တွေအရန်ကောင်းတယ်သူ့မှာ action တွေအများကြီး stomach မှာ gastric empty ကိုကျစေတယ်ဒါကြောင့်မလို့သူတို့ကကောင်းတယ် brain မှာလည်း food intake ကိုကျတယ် heart မှာလည်းသူက glucose utilization ကိုကောင်းတယ် kidney မှာလည်းကောင်းတယ် immune system မှာ immune ကိုကျတယ်နော် skeletal muscle မှာ perfusion ကိုကောင်းစေတယ် brown tissue တွေမှာလည်း thermoregulation ကိုကောင်းစေတယ် white tissue မှာကောင်းတယ် liver မှာ steatosis ကိုကျစေတယ် gut တွေမှာလည်း motility ကိုကောင်းစေတယ် pancreas မှာလည်း insulin secretion ကိုလည်းကောင်းစေတယ် glucagon လည်းကျစေတယ် there are so many effects ရန်ကောင်း glucose superiority လည်းတားတယ်ဒါကြောင့်မလို့အရန်ကောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နော်ဒီကယ်တမ်းဒီ excursion ကိုလည်းကြားတဲ့အခါမှာ suppression ပေးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒါတော့ linagliptin ပေါ့နော် glucose excursion ကိုကြားတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ် high dose metformin နဲ့ low dose lina နဲ့ metformin နဲ့တွဲပြီးတော့ပေးကြည့်တဲ့အခါမှာ glucose excursion ကိုကြားတဲ့အခါမှာ lina နဲ့ metformin ပေးတာက post breakfast glycemic variability ကို metformin အလုံးပေးရတဲ့ဆိုင်ပိုကျတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့က DPP4 ကသာလေ reducing the glycemic variability ကို CKD သမားတွေမှာလည်းကျွန်တော်တို့ပေးရင်ကြတာကိုကျွန်တော်တို့ကဒီမှာကြည့်ပေးကြည့်လိုက်တယ် DPP4 မပါတာ
အပြာရောင်ဒီလိုပါတာအနီရောင်ဒီလိုပါမှသာလျှင်ကျွန်တော်တို့က glycemic variability ကိုကြားတယ်ဒီ study တစ်ခုမှလည်းသူက meta-analyze လုပ်ထားတာသူကဘာလုပ်လဲဆိုရင် DB4 ပေးတဲ့ glycemic variability ကိုကြားလာကြည့်ရယ် MACE ကိုကြည့်ရယ်14 study လုပ်တယ်လူပေါင်း800ကျော်လုပ်ထားတယ်ဒါမှဘလို့ပေးလဲဆိုတော့သူက DB4 more effective in MACE than the sulfonamide than the SGLT2 ဒါ2022မှာထွက်ထားတဲ့ data ရဒါကြောင့်မလို့ DB4 က significantly reduce the glucose variability than the ကျွန်တော်တို့က sulfonamide SGLT2 ကတွေ့ပါတယ် and then ဒီမှာလဲကျွန်တော်တို့ကဘာသွားကြည့်လဲဆိုရင်ဒါလဲ2021မှာထွက်ထားတာပါ DB4 ကနော် highest reduction in MACE ပေါ့နော် GLP-1 တော့အကောင်းဆုံး and then followed by DB4 and then thioglycoside ပေါ့နော်ဒါ MACE ကိုကြာတာ A1 စီကြာရင်တော့ GLP-1 အကောင်းဆုံး D4 အကောင်းဆုံးပေါ့ and sulfonamide ဒါကြောင့် GLP-1 ကတော့ A1 စီလဲနော် MACE တော့အကောင်းဆုံးနဲ့မှာပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြဖြစ်ပါတယ် and then ဒီမှာလဲဒီမှာ analyze လုပ်ထားတာ2019 data အရလောက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ DB4 ကိုအခြားဆေးနဲ့တွဲပြီးတော့ပေးကြည့်တဲ့အခါမှာဒီ glycemic control excursion ကြာမကြာကြည့်တယ် significantly ကျတယ် sulfonamide ရဲ့ပိုကျတယ်နော် p value က 0.01 ကျတယ်အဲ့မှာလဲသူကဘာလဲဆိုတော့သူက step wise တည်းပေးရင် add on နေပေးရင်ပိုကောင်းတယ်ပေါ့နော်တွဲပေးရင်ပိုကောင်းတယ်ဒီမှာသူက study ပေါင်းများစွာလုပ်တယ် DB4 ကကောင်းတယ်ဆိုတာတော့တွေ့ရတယ် DB4 ကောင်းတယ်ဆိုတာတော့တွေ့ရတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒါ2023 ADA ထွက်လာပါတယ်မဖော်မေကနံပါတ်1တော့မဟုတ်တော့ပါဘူးသူတို့က2မျိုးထွက်ပါတယ်တစ်မျိုးကဒီဘက်မှာ cardiovascular risk ကများရင် GLP-1 နဲ့ SGLT ကိုသုံးပါလို့ပြောရတယ် glycemic control နဲ့ weight ကိုပဲပါတယ်သူတို့သုံးတဲ့ဆေးတွေကျွန်တော်ကြည့်ရကျွန်တော်လုံးဝလိုက်မမီတော့ပါဘူးသူတို့ကဘာလဲ gulaglutide တွေသုံးပါတယ် and then ကျွန်တော်တို့က liraglutide တွေသုံးပါတယ်နော် DPP4 တော့ intermediate အနေနဲ့ကျွန်တော်ပေးပါတယ် weight reduction မှာလည်းသူတို့ဘာသုံးလဲ gulaglutide တွေသုံးပါတယ် tirzepatide ဆိုတာသုံးပါတယ်အဲ့ဒါ GLP-1 နဲ့ GIP အပေါင်းတွေပါကျွန်တော်တို့မလုံးဝမမီတော့ပါဘူးစာပိုတိုင်းယူရတို့ TZD တို့ SGLT တို့သုံးပါသေးတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဆရာတို့ဒါလေးပဲသုံးပါလို့ကျွန်တော်တို့2022မှာကျွန်တော်တို့ guideline ထွက်ပါတယ်ဆရာတို့လက်ထဲဖဲတော်မှာပါကျွန်တော်တို့ဒါလေးပဲသုံးပါဆရာရဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ MMD ကသုံးပါပါဆရာတို့ကျွန်တော်တို့ A1C 8.5 or fasting 150အောက် or random 250အောက်ဆိုဆရာတို့1နဲ့စားလိုက်ပါတစ်မျိုးနဲ့စားလိုက်ပါ A1C က 8.5 နဲ့10ကြာ or fasting 150နဲ့250ကြာ or random 250နဲ့350ကြာဆို2နဲ့စားလိုက်ပါ or A1C က10ကျော် or fasting 250 or random 350ကျော်ရင်3 မုံ insulin နဲ့စားလိုက်ပါဗျာဒါလေးကောင်းပါတယ်ဒါလေးပဲလုပ်လိုက်ပါဗျာနော်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒါနောက်ပြီးကျွန်တော်ဒီမှာလုပ်ထားပါတယ်လူကိုလိုက်ပြီးပေးတာပါပိုက်ဆံမရှိဘူးလားဝလားကျွန်တော်တို့က hypoglycemia ရလားအဲ့ပေါ်မှာမူတည်ပြီးကျွန်တော်တို့သုံးပါတယ်အဲ့မှာ DB4 လေးရ DB4 ဒီနေရာတကာမှာအကုန်ပါပါတယ်ဆရာဒါလေးကိုဆရာတို့လက်ထဲကိုကျွန်တော်တို့မကြခင်ထည့်ပေးပါမယ်လာပါမယ်တိတ်မကြပါဘူးလကားပေးပါမှာတပြားမှမသုံးပါဘူး GB ကိုင်လဲဈေးရောက်မှာတဲ့ကျွန်တော်တို့ကအလကားပေးပါဆရာနော်အဲ့မှာ DPP4 ကနေရာတကာမှာပါဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့ summary ပြောပါမယ် summary မှာ glycemic variability ဟာ poor glucose control ဖြစ်ပါတယ် glycemic variability ကအဓိက glycemic excursion တွေသုံးနိုင်တယ်လို့ပြောရင်းနဲ့ကျွန်တော်ညီကုန်းချုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာ Role of DPP4 inhibitor in preventing and reducing glycemic excursion ကောင်းစဉ်နဲ့ဟောပြောဆွေးနွေးပေးသွားပါတော့ဆရာကြီးပမောက္ခဦးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်ဆရာဆရာမများရှင်မိကုန်းများကိုမေးမြန်းလိုပါကပေါ့နော်ချက်ပေါက်မှတစ်စင်း message ပို့ရလည်းမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ညီမတို့ Q&A session မှာဆိုရင်တော့ဒီ in person နေနဲ့ဆရာဆရာမတွေမေးမြန်းဖို့အတွက်ဆိုရင်တော့ raise hand လေးလုပ်ပြီးတော့ဒီ video ကိုဖွင့်ပြီးတော့ Zoom ကနေတစ်စင်းမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ရှင် Thank you. Thank you a lot, Yakoko, for elaboration of glycemic variability and the role of DPP4 in the prevention of glycemic variability. It was interesting. It was very interesting, and we gained a lot of knowledge from you, Yakoko. Now I would like to go to the next speaker. I would like to call upon another speaker, Dr. Mudit Sabharwal. He's a consultant diabetologist and endocrinologist
from the Dharma Diabetes Metabolic Clinic, Max Healthcare, and Nayati Van Han Super Specialist Hospital. Dr. Mudit Sabharwal, he has been involved in clinical training and professional development in various national, international organizations, and he has special interest in various fields of the diabetes and also in thyroid disorders, and he has gained a lot of training and experience from internationally, especially in UK and also in United States. So he also a Wright College International Examiner. So without much ado, I would like to call on Mr. Sabharwal for his talk regarding the DPP4 inhibitor, early combination of DPP4 inhibitor. Dr. Mudit, floor is for you, sir. Yes, and the organizing committee for inviting me for today's talk. It's a great pleasure to be among you all. So, as mentioned, I'll just share my screen and we can start with the session, please. So I'll be talking about early combination therapy with linagliptin to balance efficacy and tolerability. I'm Dr. Mudit Sabharwal and I'm a practicing diabetologist in New Delhi at Diabcura Healthcare and Dharma Diabetes and Metabolic Clinics. Now the objective of my talk would include prevalence of diabetes in Myanmar, pathophysiology of diabetes, ingredient system, goal of treatment in type 2 diabetes, tight glycemic control in type 2 diabetes, and early combination therapy with linagliptin. The prevalence of diabetes and risk factors of NCTs are very common and has been very prevalent in Myanmar and various parts of the world. So the disease risk, so again, diabetes, the prevalence of diabetes in Myanmar is about 10.5. It also includes various other NCTs which are related to diabetes as a part of the metabolic syndrome, including raised blood pressure, which is to 26.4, overweight, which is BMI of more than 25, which is 22.4, obesity, where BMI is more than 30, is 5.5, raised total cholesterol, 36.7, tobacco use, 26.1, current alcohol drinking, which is 19.8, eating less than 5 servings of fruit or vegetables per day is 86.6, and of course, physical inactivity is not so different from India, so it's 15.7. Now we know that pathophysiology of diabetes is complex, and of course, talking about definition, so diabetes is a metabolic disorder which is characterized by hyperglycemia, which is basically high blood glucose, occurring either due to the insulin deficiency or due to insulin resistance or both. Now the beta cells, it's basically the insulin resistance and the miscoordination between beta cells. And of course, there's beta cell insulin secretion is reduced in type 1 diabetes, and in type 2 diabetes, simply it's insulin resistance, which causes hyperglycemia or raised blood glucose in the body. Now, just to improve the because of the increased hepatic glucose production and insulin resistance, it also affects the beta cells in pancreas, which leads to reduced pancreatic insulin secretion as the time goes on, and also increase in pancreatic glucagon secretion, which all ultimately leads to hyperglycemia in our blood. Now, talking a little bit about the pancreatic islet dysfunction, which leads to hyperglycemia in type 2 diabetes. It's basically the fewer beta cells and
of course alpha cells hypertrophy, which leads to excessive glucagon, which increase HGO, leading to glucose again, increase in glucose again, and the reduction in glucose uptake because of insulin resistance in the muscles, which leads to which is because of insufficient insulin, which is produced by beta cells. So it becomes like a vicious cycle, and ultimately leading to increased glucose in the blood, which keeps on building up day by day. Now let's understand what is incretin system. Now incretin simply means that the gut-derived factors that increase glucose-stimulated insulin secretion. That means in is from intestines, cret is secretion, and tin is insulin. So intestine secretion of insulin. Now again, this was discovered by studies by Perley and Kipnis in 1967. Which clearly said that there must be some signal from the gastrointestinal tract or gut that increases insulin release whenever food is consumed. So this was basically tested by orally administered glucose, which provoked a far greater release of insulin than a same amount of glucose delivered by injection. Now, what are the incretin hormones? They are GLP-1 and GIP. So GLP-1 is glucagon-like peptide, and GIP is glucose-dependent insulinotropic polypeptide, which was previously also known as gastric inhibitory polypeptide. So the source is both are secreted from intestines in response to glucose level from the ingestion of food. The action is that they increase the release of insulin in response to a meal. So as you can see here, it's the signal which is produced by the glucose in food, which amplifies the GLP-1 secretion, leading to increased insulin secretion from the pancreas. Now, what is the physiological activity of incretin hormones? It's the GLP-1s are 30 by 31 amino acid proteins that released from L cells in ileum and colon. The beta cell effect is the switch on, where beta stimulates insulin release from beta cells, and alpha cells is switch off factor, which is basically potent inhibition of glucagon secretion. Then there is potent inhibition of gastric emptying, reduction in food intake and body weight, and significant effects on beta cell growth and survival. Now, the physiological activities of GLP-1s are basically in pancreas, they cause increased glucose-dependent insulin secretion, increased insulin synthesis, and reduction in glucose-dependent glucagon secretion. In liver, it's basically reduces glucose production. In L cells, it's basically secreting. So L cells, which are basically the secretory organs for GLP-1. In heart, it increases cardioprotection and cardiac function. In stomach, it basically causes reduction in gastric emptying, and in brain, it increases satiety. Now, both GLP-1 and GIPs are neutralized by DPP-4. Now, GLP-1 is basically it takes 1 to 2 minutes for DPP-4 to act, and they are the inactive compounds. And GIP is basically takes 7 minutes and their half-life, and these are basically also the inactive compounds. So again, the DPP-4 enzyme is located in high concentrations in kidneys, heart, adrenal glands, small intestines, and liver. Now, again, in type 2 diabetes, the incretin effect is reduced, and hence it basically the glucose neutralization is also reduced. Now, how can we enhance GLP-1 actions in type 2 diabetes? Now, the GLP-1 and GIP have extremely short half-lives due to DPP-4 degradation. So, degradation-resistant GLP-1 receptor agonists, that are the injectables, they basically so the exantin-4, there are two types, so exantin-4 based and GLP-1 analogs. So the exantin-4 based, that is exenatide, which was given BD and lixisenatide, and the GLP-1 analogs, which are liraglutide, abiglutide, and dulaglutide. Then the second group is DPP-4 inhibitors, which are oral agents.
which also include sitagliptin, saxagliptin, linagliptin, allogliptin, and vildagliptin. And now there is also a GLP-1 analog, which is semaglutide, which is also once a day oral. Now again, DPP-4 inhibition is the approach, the pharmacological approach in type 2 diabetes is simple. So the ingestion of food causes affects the and digestion in GI tract. It leads to release of active incretins GLP-1 and GIP. So linagliptin is basically acting on the release of GLP-1 and GIP, which is DPP-4 enzyme, and again causing inactive GLP-1 and inactive GIP. Now, hence the release of active incretins with GLP-1, GIP, which are affecting the beta cell and alpha cells, increases the glucose uptake by peripheral tissues, which ultimately causes glucose-dependent increase in insulin reduction, which leads to reduction in blood glucose in fasting and postprandial state, and reduction in glucose-dependent glucagon, and hence reduction in hepatic glucose production. So the whole vicious cycle is basically broken. Now, what are the goals of type 2 diabetes treatment as per ADA, and is also carried forward now? So the HbA1c in type 2 diabetes, the diagnostic criteria is more than 6.5, and the goal of treatment is less than 7%. Fasting glucose should be more than 126 to diagnose, and the treatment goal is to control the fasting glucose between 80 to 130. Postprandial is more than 200, and goal of treatment is less than 180 milligram per deciliter. Now, again, the tight glycemic control so over the past 2 decades, many new glucose-lowering medications have been introduced for treatment of type 2 diabetes. Despite the growing number of therapeutic options, the glycemic management of type 2 diabetes patients remains far from optimal. Although most major guidelines in the USA, Europe, and Asia recommend setting up a HbA1c target of less than 7%, a substantial portion of patients with type 2 diabetes do not achieve this level of glycemic control. Tight glycemic control can bring long-term microvascular and possible macrovascular benefits, but it also may increase hypoglycemia, especially when the classical glucose-lowering medications have higher risk of hypoglycemia, especially insulin and sulfonylureas, which are used for intensive therapy. Hence, dependency on insulin and sulfonylureas for a very long period of time is actually not recommended. Now, as per study published in JAMA 2004, 1999, and in Diabetes Vascular Disease 2019 and Diabetes Care 2015, a comprehensive meta-analysis of these studies. So it mentions the maintaining glycemic targets can be difficult to achieve. Now, a significant number of patients with type 2 diabetes would have poor glycemic control, and this was and again the other study. This was basically another study where the cohort was studied for 3 years, 6 years, and 9 years. The glycemic control tends to decline over time with monotherapy, and naturally because of the decline in beta cells. Over the next years. So in 3 years, it was 44. The percent of patients who achieved HbA1c in target was 44, which reduced to 34 in 6 years and just 13 in 9 years. And hence, glycemic targets should always be individualized. Now, again, as per the 2 studies published in Diabetes Care 2013 and Diabetes Obesity Metabolism 2016, the sequential treatment approach is compounded by substantial inertia to timely intensification of the therapy. So, in general, the substantial inertia exists at each sequential intensification step. So, from the diagnosis from 1.6 to 2.9 years, patient on 1 OAD and then add into second OAD, and then again till 7 years, it's adding third OAD. And then in the following years, it's adding insulin and then GLP-1, RA, or mixer or bolus insulins. This is the sequential intensification procedure, which is generally followed by physicians in the world. Now, the problem was that
prescribed number of doses or day is inversely associated with medication adherence across all conditions. So the dose per day keeps on increasing. So again, the dose taking or time dose taking or taking the prescribed number of pills each day keeps on reducing. So even if you increase this, even if you do the asequential increase in the treatment or probably the doses, the adherence of the patient keeps on reducing day by day. The simple approach is as per the acronym. So again, S is simple, I is initial combination therapy, M is multiple risk reduction, P is primary care team, L is life changing or prevention, and E is evaluation of the patient properly. So this is effective in managing the patient better. Now, advantages of fixed dose combination is the improving patient adherence and compliance with reducing polypharmacy, improving quality of life and tolerability, improving lower overall costs, synergistic effect, and of course, lower doses of different components. Now, several clinical studies have showed that early combination therapies using metformin with a modern OAD can significantly increase the number of patients achieving HbA1c less than 7% compared to the respective monotherapies without increasing the incidences of hypoglycemia. In fact, drugs like GLP-1 analogs and DPP-4 inhibitors, they are least causing. In fact, they are generally not known to cause hypoglycemia in any conditions. Current guidelines from ADA and AACC suggest setting a more stringent target for glycemic control, which HbA1c less than equal to 6.5 for low risk of patients if this can be achieved without hypoglycemia or other iatrogenic adverse effects. Such patients include those who have had type 2 diabetes for only a short period of time, those without comorbidities, and such as CVD, and or those with long life expectancies. Now, the latest consensus report from the ADA and the European Association of Study of Diabetes, that's EASD, recommends that patients with indicators of high cardiovascular risk, established CVD, heart failure, or CKD receive second-line therapy added to metformin with a medication with proven cardiovascular benefit. For others, the ADA-EASD report suggests a DPP-4 inhibitor as an option to add to metformin, particularly when there is a compelling need to avoid hypoglycemia. Now, whatever guidelines you pick up, it's either the Canadian Journal of Diabetes, or ACE, or Diabetes Care, the ADA. If HbA1c values is more than 1.5 above the target, and ACE says if it's more than 7.5, and ADA says is again more than 1.5 to 2% of the above target, the second line therapy should be added. Now, as I said, it's the ACE guidelines which recommends that the entry is so the lifestyle modification is of course and the diet is the first preferred step, including the CGM, which is very important and nowadays routinely used in our patients. And again, independent of glycemic control, if the patient is known to have ASCVD, at higher risk of ASCVD, SGLT2 and GLP-1 RAs are basically recommended, which are known to reduce the cardiovascular risk or CKD risk in these patients. And then, of course, if the HbA1c is less than 6.5, then monotherapy with metformin or GLP-1 or SGLT2 or DPP-4 or AGIs are basically recommended. And these are again independent of glycemic control. If established ASCVD or high risk or CKD3 or HFrEF heart failure or are established, then of course GLP-1 RAs and SGLT2 inhibitors are generally recommended. If the entry level is more than 7.5 to 9, then of course GLP-1 RAs and SGLT2 inhibitors and DPP-4 inhibitors, the dual therapy or the FDC, are basically recommended in these patients. And the patient has to be observed for 3 months, and of course the triple drug therapy can be introduced, and so on. And if the entry level is above 9%, then
If there are symptoms, then dual therapy is initiated or triple therapy. And if the symptoms are present of insulopenia, then insulin or other oral agents can be definitely introduced. Now, as I mentioned before, how does the DPP4 inhibitors work? So, of course, after eating food, it's the GLP-1 receptors who are triggered in the intestines, which leads to beta cell glucose dependent increase in insulin, leading to increased glucose uptake in peripheral tissues, and alpha cells are basically triggering alpha cells to reduce glucagon secretion and reduce hepatic glucose production, ultimately leading to reduction in blood glucose. And here, so linagliptin works over here, which basically cuts down the negative inactive GLP-1 pathway and basically leads to the whole cycle which I just mentioned. Now, what is its pharmacokinetic profile? Linagliptin has a half-life of 131 hours due to its extensive binding to plasma proteins and its high affinity binding to DPP4 inhibitor enzyme. The long-term T-half of linagliptin leads to sustained inhibition of DPP4 enzyme, and approximately 90% of linagliptin is excreted unchanged, indicating that the metabolism is minor elimination pathway. So again, the indications are as an adjunct to diet and exercise to improve glycemic control in adults with type 2 diabetes. And of course, if the patient is at a high risk of CKD and CVD, ASCVD, then of course, as DPP4 inhibition, linagliptin can be an option. 5 milligram once a day or with or without food is basically the dose which is recommended. Now, it has proven HbA1c reduction across all age groups, and there have been multiple studies to prove that. So again, in less than 50 years, with a baseline HbA1c of 8%, it causes about 0.59% reduction in HbA1c. Again, in 51 to 65 years, it's 0.68. In 65 to 75 years, it's 0.60%, and in more than 75 years, it's 0.77%. So the HbA1c reduction remains the same, and in fact, it grows as the age grows with this salt. Now, the famous two trials, Carolina and Camelina trials, provide evidence across broad spectrum of type 2 diabetes duration, CV, and renal risk. The Carolina trial was basically a trial which included median type 2 diabetes duration for around 6.3 years. It has 42% in this the cohort. The 42% of patients had established CVD. 37% patients had displayed more than 2 defined CV risk factors. 40% had type 2 diabetes for less than equal to 5 years. 9% were treatment naive. None of them were on insulin, and of course, 83% patients were already on metformin. In Camelina trial, this was basically where mean type 2 diabetes duration was about 14.75 years. 74% of patients had prevalent kidney disease. 57% patients had established CV disease. 33% patients had established CV disease with prevalent kidney disease. Less than 3% patients were treatment naive. 55% patients were on metformin, and 58% patients were already on insulin. Now, this was basically done to check the early stage disease, to target organ damage, chronic kidney disease, and atherosclerosis, and then advancement of the disease in these patients. Now, together, Carolina and Camelina trial demonstrated long-term safety of linagliptin in patients across cardiorenal risk continuum. So, in Camelina, whether it was 3P MACE, HHF, or CV death, or all-cause mortality, it was positive for linagliptin. And in Carolina, which favored linagliptin. And Carolina, it was again 3P MACE, HHF, and CV death, and all-cause mortality, which was again favoring linagliptin versus glimepiride. So both had proven CV safety, and Camelina had proven CV safety,
whereas Carolina had proven CV benefit in the trial with linagliptin. Now again, linagliptin also demonstrated safety and efficacy evidence across spectrum of CKD, and this has been taken from various studies published at various levels. So the HbA1c reduction with linagliptin across CKD spectrum was seen, where including right from mild renal impairment to moderate to severe to ESRD or hemodialysis patients, and to diabetes and renal transplant. And it was clearly found that linagliptin is clearly renal safe in all spectrum of renal injuries. Now again, talking about the HbA1c reduction, it was with a median baseline of mean baseline of 8%. In mild RI, it led to about 0.7% HbA1c reduction. With moderate RI, again 0.7, severe RI 0.7. In ESRD, 1%, and in again diabetes and renal transplant, it was 1.4% with preserved eGFR over one year. Now again, there was also reduction in albuminuria, where there was 14% low risk of progression of albuminuria with linagliptin versus placebo. And again, there was also 15% greater likelihood of significant regression in urine ACR with linagliptin versus placebo. Now, again, as compared to the various other CVOTs, including TCOS exam and SAVOR-TIMI was a failure trial. So again, the cardiovascular risk and the renal risk was cardiovascular benefit, safety and benefit, and renal benefit was clearly defined in Carmelina trial and Carolina trial with linagliptin, which was studied in patients across cardiorenal risk continuum. Now let's talk about early combination therapy with linagliptin. So the compatibility is quite proven. So for useful combination therapies, the individual components need to have complementary mechanism of action, and the drugs should also target the core pathophysiology of type 2 diabetes. That's insulin resistance and loss of pancreatic beta cell function. The combination of metformin and DPP-4 inhibitors, such as linagliptin, meets these requirements based on mechanism of action. DPP-4 inhibitors inhibit cleavage of incretin hormones GLP-1 and GIP. By raising levels of endogenous GLP-1, DPP-4 inhibitors stimulate postprandial glucose-dependent insulin secretion from beta cells and suppress gluconeogenesis. Metformin chiefly acts by decreasing hepatic glucose production and increasing insulin sensitivity. In addition, it also increases GLP-1 levels after glucose load, which may give metformin an additive effect when used with DPP-4 inhibitors. So together, this solves the whole problem, the metabolic issue which happens in type 2 diabetes. Now again, this is another study which was published in 2012 in Diabetes, Obesity, Metabolism. When talking about the initial combination of linagliptin with metformin, improving the glycemic control in type 2 diabetes, and this was a randomized, double-blinded, placebo-controlled trial. This was again, the primary point was the mean change. Primary endpoint was the mean change in HbA1c from baseline to week 24, and the secondary endpoints were mean change in fasting plasma glucose from baseline to week 24. The study's design was so again, this was study design had metformin 1000 milligram and linagliptin 2.5 twice a day in 140 patients, and 500 milligram at 2.5 BD in 137 patients versus metformin 1000 milligram twice a day in 138 patients. And again, metformin 500 twice a day and linagliptin 5 milligram once a day in 141 and 132 patients respectively versus placebo in 65 patients. They were screened, and for 4 weeks they were screening. The patients were screened with a 4-week washout period and 2 weeks of placebo run-in period. The randomization was 1:2 versus 2, 1:2, 2:2. Now again, there were 14 countries which participated in the study. 791 patients with 47.5% drug naive patients were included, and
The drug-naive patients were with A1C more than 7.5 to 11. So again, those with prior on one OAD with A1C was 7.7 to 10.5, and the open label arm had more than 11% HbA1cs. And this was a 24-week analysis. The results were that there was 1.7% HbA1c reduction with initial combination therapy. Linagliptin once a day with a baseline of 8.7. The HbA1c reduction happened by 0.6%. In metformin twice a day with a baseline of 8.7, reduction happened to 0.8%. With a combination of both linagliptin 2.5 and metformin twice a day, the HbA1c reduced to 1.3%. 1.3 by 1.3%. With metformin 1000 mg twice a day, it was 1.2%, and with linagliptin 2.5 plus metformin 1000 mg twice a day, the HbA1c reduction happened by 1.7%. So again, this was now again 3.7% HbA1c reduction with linagliptin 2.5 plus 1000 mg metformin in patients with severe hyperglycemia was studied, and it was clearly seen that in open label arm it was individually. So linagliptin 5 mg once a day led to about 0.77% reduction. Metformin 500 twice a day had similar reduction with placebo. Again, in metformin 1000 mg twice a day had 1.37 versus 1.01. Whereas in combination with metformin 2.5, metformin 500, linagliptin 2.5 twice a day, it was 1.49 versus 1.18 in placebo. But linagliptin 2.5 with metformin 1000 mg had a reduction of 1.93 versus just 1.47% in HbA1c in placebo. Now, this was again a 24-week study, open label arm with open label arm patient randomized control trial. Now, again, it was also found that fasting plasma glucose reduction starts early and is sustained with this combination, which was also taken by a study published in Diabetes, Obesity, Metabolism in 2012, where the total reduction in 24 weeks was about 59.5 mg per deciliter versus just 43.4 with Linamed 1000 mg in total. Now, to conclude, the initial combination therapy with linagliptin and metformin was found to be superior to metformin monotherapy in reducing HbA1c, reducing fasting plasma levels, with additional benefits of no weight gain and lower risk of hypertension. Now, another study which was published in December 2013, which aimed to determine the efficacy and safety of linagliptin early combination with metformin in type 2 diabetes. This was a 1-year randomized double-blinded study with an extension of previous 6 months trial. In extension, the patients in the first 3 treatment groups continued their regimes, and they were non-switched to. These were about 333 patients. While the metformin 500 mg twice a day, linagliptin 500 mg once a day, and placebo groups were re-randomized to one of the 3 continuing regimes, which was again the switch groups. Now the results were quite positive. So again, the mean change in HbA1c non-switched set at week 54 had a better reduction in the combination group with Lina 2.5 with metformin 1000 mg twice a day versus that with versus of course with placebo, and versus those who were put on linagliptin 2.5 plus metformin 500 and metformin plain. The mean change in HbA1c in those switched from metformin 500 mg plus linagliptin 2.5 with 500 metformin 500 group versus maintained on initial combination also had a positive impact on the combination in the combination group. So again, the adverse events during 54 weeks extension period were better and were positive in the linagliptin 2.5 plus metformin 1000 and in linagliptin 2.5 plus metformin 500 versus placebo and metformin 1000 mg twice a day.
To conclude, the initial combination of linagliptin and metformin was well tolerated over the 1 year extension period, with a lower risk of hypoglycemia and improved glycemic control versus metformin alone. The initial combination of linagliptin and metformin appeared to prove a useful treatment option in patients whose blood glucose levels are increased to an extent that metformin monotherapy may not achieve treatment targets. Another study which was published in diabetes, obesity, metabolism, which aimed to evaluate the glucose lowering treatment strategies with linagliptin, metformin in people with newly diagnosed type 2 diabetes and marked hyperglycemia. There were about 316 patients with type 2 diabetes diagnosed for less than 12 months with an HbA1c group of between 8.5 to 12%. So the treatment was linagliptin 5 mg once a day with metformin twice a day, up titrated to 2000 mg maximum, or to linagliptin monotherapy. The primary endpoint was the change in HbA1c from baseline at week 24 as per protocol completers, and the cohort was about 245 patients. Again, at week 24, the HbA1c decreased from baseline by 2.8% with linagliptin metformin and 2% with linagliptin alone. That was the treatment difference of 0.8% among the groups. The HbA1c less than 7% was achieved by 61% and 40% of patients with linagliptin and metformin versus plain linagliptin groups, respectively. So again, the adverse events over 24 weeks were also titrated. So few patients experienced drug-related adverse events, which was 8.8 and 5.7 patients in linagliptin, metformin, and linagliptin groups, respectively. Hypoglycemia occurred in 1.9% and 3.2% patients in the combination group versus linagliptin groups, respectively, and there were no severe episodes of hypoglycemias at all. So body weight decreased significantly with the combination therapy, with 1.3 kgs between group differences. So to conclude, linagliptin in initial combination with metformin in patients with newly diagnosed type 2 diabetes and marked hyperglycemia an understudied group elicited significant improvements in glycemic control with a lower incidence of hypoglycemia, weight gain, and other adverse events. These results support early combination treatment strategies and suggest that newly diagnosed type 2 diabetes patients with marked hyperglycemia may be effectively managed with oral and non-insulin based therapies. Another study published in Diabetes Therapeutics in 2020 talks about the initial combination treatment with linagliptin and metformin that could provide better glycemic control than metformin alone without increasing hypoglycemia in HbA1c less than 6.5 to achieve HbA1c less than 6.5%. So this was a pooled analysis of 2 randomized controlled trials. Mostly 70% of 1160 patients were analyzed were treatment naive, and more than half had diabetes for less than equal to 1 year. Mean baseline HbA1c was approximately 8.7%. The primary outcome and the endpoint was change in HbA1c from baseline of 8.7 to 20 in 24 weeks, and the percentage of patients who achieved HbA1c less than 6.5 at week 24 and incidences of adverse events. The treatment was a 24-week treatment with either linagliptin 2.5 with metformin 500 twice a day, or linagliptin 2.5 with metformin 1000 mg twice a day, or components monotherapies with metformin 500 twice a day, 1000 twice a day, and linagliptin 5 mg once a day. The results were positive. So again, the combination therapies with linagliptin metformin resulted in more patients achieving HbA1c less than 6.5% than metformin alone. Early treatment with initial combination of linagliptin metformin resulted in higher percentage of patients achieving HbA1c less than 6.5% than metformin alone. That was again 30% and 53.6 versus 30%. And in 1000 milligram, it was 60.7 versus 45.5. A similar treatment effect
for initial combination of linagliptin metformin compared with metformin monotherapies was observed in the achievement of HbA1c's 7% also. Again, in fasting blood glucose, fasting parental glucose, body weight, and HbA1c, the significant greater reduction in HbA1c from baseline were observed with combination therapies than the metformin alone by 0.53 with linagliptin metformin 500 twice a day compared with 500 once a day, and 0.36% with linamet 1000 mg twice a day compared with metformin 1000 mg twice a day. The additive effect of linagliptin also resulted in significant reductions in fasting plasma glucose relative to metformin monotherapy, and change from baseline to body weight at 24 weeks was minimal in all treatment groups, ranging from 0.87 to 0.20, and there was no significant difference in both the groups. It was clearly safe and tolerable. So again, the incidence of patients with adverse events was similar among the treatment groups, and most adverse events were mild or moderate intensity. Hypoglycemia was rarely reported and occurring in about less than 3% of patients overall. The only individuals with to report severe hypoglycemia was the patients receiving 1000 mg of metformin twice a day. Gastrointestinal adverse events were more common in groups receiving high dose of metformin naturally, and for metformin alone, that 1000 mg twice a day alone, and no cases of pancreatitis were reported at all. So to conclude this trial, so this pooled analysis of clinical trials suggests that early combination therapies of linagliptin and metformin can help to improve treatment of type 2 diabetes compared with metformin monotherapy alone in terms of achieving tight glycemic control without increasing the risk of hypoglycemia and other adverse effects. Another study which was published in Diabetes Care in 2050 by Di Fronzo. So again, this was done to evaluate the efficacy and safety of combination of empagliflozin and linagliptin as a second-line therapy in type 2 diabetes patients who were inadequately controlled on metformin alone. So the combination of empagliflozin 25 mg with linagliptin 5 mg and empa 10 mg with linagliptin 5 mg, empa 25 alone and empagliflozin 10 mg alone, or linagliptin 5 mg alone as an add-on therapy to metformin for 52 weeks was studied. So the evaluation primary endpoint was basically the change in HbA1c at week 24. This was again a 52-week study. So this study went down to 52 weeks, where 24 weeks analysis was done for checking the primary endpoint and change in baseline change in HbA1c from the baseline. From screening, it was 2 weeks of placebo run-in, and randomization was done for 1:1:1:1. So again, total 1275.1 mg metformin in the background were used, and 22 countries with 197 centers and 674 patients participated in this trial. Now again, at week 24, the reduction in HbA1c with empagliflozin and linagliptin were superior to those with empagliflozin or linagliptin alone as an add-on therapy to metformin, which is clearly visible. As you can see, it is at with an HbA1c of more than 8.5. The empa-lina combination in 134 patients led to 1.84% reduction in HbA1c versus empa-lina combination of 10 and 5 with 1.61 versus the monotherapies with empa plain of 25 or 1.22, empa 10 mg 1.29, and linagliptin plain at 0.99. Similarly, the HbA1c change was also better in the combination therapies in combination group versus the standalone monotherapy group. The combination of empagliflozin demonstrated early and durable achievement of goal. So as you can see, it was the combination led to a mean HbA1c achieved of 6.9% and 6.7% respectively in empa 25 plus lina 5 mg and empa 10 mg versus with lina 5 mg. Now the fasting body plasma glucose and body weight reduction also was quite positive with as compared to
the monotherapies. So the combination, the change in fasting plasma glucose at week 24 was 35.3 with MPA 25 with linagliptin 5 milligram and 32.2 in MPA 10 milligram with linagliptin 5 milligram versus monotherapies of both the with both the drugs. And the change in body weight at week 24 was also majorly positive with the combination with MPA 25 with 5 at 3 and MPA 10 with like Lina 5 at 2.6 versus plain MPA 10 milligram and linagliptin 5 milligram respectively. Now to conclude, the combination of empagliflozin and linagliptin with either with their complementary mechanisms of action provide a powerful HbA1c reduction, effective glycemic control and weight loss compared to individual components with a lower risk of hypoglycemia. Empagliflozin is the only OAD indicated to reduce cardiovascular death in type 2 diabetes among ASCVD patients. Linagliptin, which proves CV safe among patients with CV risk and and renal disease. Hence, they work closely together and gives better result than any other combination. Another study which was again published in Diabetes, Obesity, Metabolism was on the efficacy and safety of initial combination therapies with lina and pioglitazone in patients with inadequately controlled type 2 diabetes. This was a randomized double-blind control, placebo-controlled trial done on patients with to control glycemic control in patients with HbA1c 7.5 to 11%. The patients received an initial combination of 30 milligram pioglitazone at 5 milligram plus 5 milligram linagliptin in 250 or pioglitazone plus placebo in 130 patients once a day. The primary endpoint was again change in HbA1c at week 24. Again, the change in HbA1c over time was basically better in the linagliptin pioglitazone combination, which produced larger reduction in non-adjusted HbA1c over time than placebo, which plus pioglitazone. And reduction of HbA1c was greater in patients with higher baseline HbA1c naturally. And again, the linagliptin plus pioglitazone patients with baseline HbA1c of more than 9% had a larger reduction of HbA1c with about 0.14% than seen in the overall patient group receiving the linagliptin and pioglitazone with 0.9%. So to conclude, so initial combination therapy with linagliptin plus pioglitazone was well tolerated as well as and produced significant and clinically meaningful improvements in glycemic control. This combination may offer a valuable additive initial treatment option for type 2 diabetes, particularly when metformin either is not well tolerated or is contraindicated, such as in patients with renal impairment. So to summarize, of course, linagliptin has the broadest clinical evidence in DPA4 class. So if you compare with any other DPA4, with whether it is vildagliptin, saxagliptin, teneligliptin, sitagliptin, etc., linagliptin stands out clearly the winner. And of course, it basically has with its 2 CVOT proven trials, high CV risk, high CV safety, safety in heart failure, safety in kidney risk, and of course, safety in hepatic patients. So of course, it helps in simplifying type 2 diabetes with linagliptin. So 5 milligram once a day with dose with once a day is independent of the patient's age, kidney function, CV risk, ethnicity, disease duration, background with type 2 diabetes, or its BMI. So of course, it has proven effectiveness and safety across broad range of patients. There's no need of dose adjustments in any stage of CKD, and long half-life of 100 hours, ensuring effective 24-hour glycemic control. The recommended dose in renal impairment prior to initiation, it's always better to assess the patients with renal functions. So the guideline says there are six important actions for physicians in an early combination. Strive for early detection and diagnosis of type 2 diabetes.
engage with patients to align their expectations from point two of diagnosis throughout their journey, initiate timely combination therapy to maximize patient outcomes, monitor patient adherence to the treatment regimes on an ongoing basis, regularly measure HbA1c levels and coordinate effectively with members of multidisciplinary team, and of course explain to patients the benefits of early interventions to improve their long-term outcomes to minimize the risk of treatment escalations and avoid chronic complications. A take-home message from my side is that early initiation of combination therapy with linagliptin lead to superior glycemic control compared to linagliptin or OAD monotherapy in terms of HbA1c, fasting, and postprandial glucose levels. And it's an excellent tolerability profile. It has an excellent tolerability profile without promoting weight gain and with least hypoglycemic episodes. It exerts synergistic or complementary pharmacodynamic effects, including an enhanced incretin effect, suppressed hepatic glucose production, and improved peripheral insulin sensitivity. It addresses multiple defects of type 2 diabetes pathophysiology, which is pancreatic islet dysfunction, insulin resistance, increased hepatic glucose output. And most importantly, in context with safe, efficacious, flexible, and convenient therapeutic regimen. Thank you. Thank you so much. Over to you to the organizers, please. Mudit Sabharwal. Okay, အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါเนาะဒီနေ့လည်းရေးမှာပေါ့နော် online ကနေလည်းတကယ်ကို participant က over 200အထိဝင် join ပေးတဲ့ဒီအနေနဲ့အရရက်ကဆရာတွေကိုဇိုက်တက်ကိုစားကျွန်မကျေးဇူးတင်စကားပြောချင်ပါတယ် presentation ကတော့အဓိကဒီ miclip plus နဲ့ပတ်သက်တဲ့ information လေးတွေပါအဓိကပေါ့နော်အခုဆရာတို့အမတို့ရဲ့ဒီ patient တွေမှာစီးချိုနဲ့ပတ်သက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံးဒီကြုံရနိုင်တဲ့ပေါ့နော် challenge တွေပေါ့အဲ့ဒါတွေကတော့ခုနကဒီ glycemic control ကိုပေးတဲ့ဆေးကတကယ်ကို glycemic control ရရဲ့လားဒါမှမဟုတ် hypoglycemia risk ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အစာနဲ့တွဲတောက်ဖို့လိုမလို့ပေါ့နော်ဒီလို suggestion တွေပေးရသလားမဟုတ် long term ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် cost of treatment ကရောဈေးသက်သာရဲ့လားပေါ့နောက်တစ်ခါဒီဆေးက weight gain တွေရနိုင်လား renal function ရှိရင် dose ကို adjust လုပ်စရာလိုလားဆိုတဲ့ challenge တွေကိုဖြေရှင်းနိုင်ဖို့အတွက်ဇိုက်တက်ကနေပြီးတော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ miclip plus ကိုစပြီးတော့မှဒီ market မှာတင်သွင်းလာတာပါအဓိကတော့ miclip plus ကပေါ့နော် linagliptin ခုန DPP4 inhibitor တွေထဲမှာပါတယ် linagliptin နဲ့ဒီ metformin နဲ့တွဲထားတဲ့ combination ဖြစ်ပါတယ် linagliptin 2.5 နဲ့ metformin ကို500 mg 850ဆိုပြီးတော့ strength 2မျိုးရပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ခုနပြောတော့ပေါ့နော်ဒီပထမဆုံးဒီ drug naive လိုမျိုး newly diagnosed ဖြစ်တဲ့ type 2 patient တွေမှာဒီ miclip plus ကိုညွှန်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ metformin တစ်မျိုးတည်းနဲ့ control မရတဲ့ patient တွေမှာ miclip plus နဲ့ start လုပ်လို့ရပါတယ်ရှင်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ sustain ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော် miclip plus နဲ့ဆက်ပြီးတော့မှဒီ renal function ဟို up to moderate အထိရှိနေတဲ့ patient တွေမှာ miclip plus နဲ့ဆက်ပြီးတော့ sustain လုပ်ထားလို့ရသလို renal function decline ဖြစ်နေတဲ့ patient တွေမှာဆိုရင်တော့ miclip နဲ့ဆက်ပြီးတော့ stay လုပ်ထားလို့ရပါတယ်ဒါကတော့ခုနကဒီဒေါက်တာမူတစ်ပြောသွားတဲ့အထက်မှာလည်းပါပါတယ်ဒီ trial မှာဆိုရင်ဒီ HbA1c ကိုပေါ့နော်24 week ဒီလောက်ထားတဲ့ trial မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ metformin အလုံးနဲ့ linagliptin နဲ့ metformin combination မှာဆိုရင် HbA1c ကိုသူ့ရဲ့ normal baseline 8.4 ကနေပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီ combination ကပို့ပြီးတော့မှဒီ500နဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင် -1.2 အထိလီနာနဲ့ပေါင်းထားတဲ့ combination က glycemic control ကိုချပေးနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် monotherapy ထက်ဆိုင်ရင်ဒီ combination ကပို့ပြီးတော့ effective ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ trial ပါနောက်တစ်ခုကတော့ဒီညာဘက်က graph ကတော့ဆရာတို့အမားတို့ရဲ့ patient တွေမှာအဓိကဒီပေါ့နော် HbA1c ကျကျင်တဲ့ patient ratio target မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း combination ကပို့ပြီးတော့မှ patient များများကို achieve ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုတွေ့ရတယ်ဆိုတဲ့ slide လေးပါဒါကတော့ဟိုပါပေါ့နော်ဒီ HbA1c ကို 6.5အောက်ကိုချပေးနိုင်တယ်လို့ hypoglycemia risk လုံးဝမရှိဘူးဆိုတော့ပေါ့နော်ဒီ hypoglycemia risk နည်းနည်းနဲ့
ဒီ early combination patient က patient ကို HbA1c 6.5 ထိချနိုင်တယ်ဆိုတော့ trial လေးပါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ linagliptin နဲ့ metformin combination က hypoglycemia risk မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း any hypoglycemia risk ကို severe hypoglycemia risk ရောမှာလုံးဝနည်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မတို့ဆရာတို့ရဲ့ patient တွေမှာစိတ်မပူဘဲနဲ့ဒီ miclip plus ကိုညွှန်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့တချို့ကပေါ့နော်ဒီ 5mg OD ကိုသုံးနေကြဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် 2.5 BD ရောသူ့ရဲ့ဒီpharmacodynamic kinetic မှာ2ရဲ့လားဆိုတဲ့ concern လေးရှိပါတယ်ဒီမှာဆိုရင်ဒီ trial မှာသူက 2.5 mg ကို BD ပေးခြင်းက 5mg OD နဲ့သူ့ရဲ့သွေးထဲမှာအလုံးလုံးပုံအားလုံးကအတူတူပဲဆိုတဲ့ trial လေးပါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီ DPP4 ကို24 hour မှာ inhibit လုပ်နိုင်တာဒီ 2.5 mg BD က 86.5 ထိ inhibit လုပ်နိုင်ပြီးတော့5mg OD က 85.9 ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့မှာဒီအဓိကအရင်ကြီးကွာခြားတယ်ဆိုတာမျိုးမရှိပါဘူးနောက်တစ်ခုက after 12 week အကြာမှာ HbA1c ကိုချနိုင်တဲ့ level မှာဆိုရင်လည်း 2.5 mg BD က 5mg OD နဲ့ same ဆိုတာကိုဒီ trial ကနေပြီးတော့မှသိနိုင်ပါတယ်အဓိကတော့ဒါကြောင့် linagliptin နဲ့ metformin combination က 5လဲသုံးလို့ရတယ်လို့ 2.5 mg ကို BD အနေနဲ့လည်းစိတ်ချလက်ချညွှန်နိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဆရာတို့မတို့ရဲ့ patient တွေမှာခုနပြောတဲ့ linagliptin အလုံးသုံးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် miclip ကိုသုံးလို့ရတယ်လို့ metformin နဲ့ linagliptin အတွဲဆိုရင် miclip plus ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ linagliptin ထဲမှာသူက price အနေနဲ့ဈေးရမ်းသက်သာဆုံး linagliptin ဖြစ်တဲ့ miclip ပါဆရာတို့မတို့ patient တွေမှာ case လေးတိုက်ဆိုင်နေဆိုရင် miclip နဲ့ miclip plus ကို on ပေးဖို့အတွက် request လုပ်ပါတယ်ရှင်အားလုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆရာဆရာမများရှင် question and answer session လေးပဲဖြစ်ပါတယ်။မိကုများကိုမေးမြန်းမယ်ဆိုရင်တော့ပေါ့နော်ဒီ chat box ကနေပြီးတော့ online ကတက်တဲ့ဆရာမများအနေနဲ့ဆရာဆရာမများအနေနဲ့ online ကနေ chat box မှာသစင်မေးမြန်းနိုင်တယ်လို့ in person အနေနဲ့ပေါ့နော်မိကုမေးမယ်ဆိုတော့ raise hand လေးကိုနှိပ်ပြီးတော့ဒီ video လေးကိုဖွင့်ပြီးတော့လည်း in person မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်။အခု in person တက်ရောက်နေတဲ့ဆရာဆရာမများနဲ့မိကုမေးမြန်းလို့ပါကလည်းကျမတို့မေးလို့ရပါတယ်ရှင်။ Okay, now come to our Q&A section, Q&A session. So the audience, the in person, no, make jene make oni meba, no, Q&A section. See the mapi. Okay, ဆရာကျေးဇူးများတင်ပါဆရာခင်ဗျ။ကျွန်တော်ဒီမိကုန်းလေး၃ခုလောက်မေးချင်ပါဆရာ။နံပါတ်1မိကုန်းတော့ဆရာပြောသွားတာပေါ့နော် A1C fasting နဲ့ A1C ကောက်ပြီးကောင်းနေတာမကောင်းတော့ဆိုလို့ရှိရင် 2HBV ကိုလေထားပြီးတော့လောက်ရမယ်ခါဆရာဒီနေ့ပြောသွားတယ်ကျွန်တော်တို့ incretin based therapy ဖြစ်တဲ့ DPP4 ကျွန်တော်ယူရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီမှာစဉ်းစားလာကျွန်တော်တို့အရင်နေရ post prandial ကိုကြောက်အောင်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော် alpha glucoside inhibitor တွေသုံးတယ်နောက် glycemic တွေသုံးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီ C တွေရောဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲပေါ့နော်ဆရာအဲ့ဒါလေးတစ်ချက်ပြင်ပါဆရာဟုတ်ကဲ့ stay role ရှိပါသေးတယ်ဆရာသူတို့ကအခုလောလောဆယ်မှာသူတို့ကဒီ 2HPV ပေါ့နော်2 hour post prandial ကိုကျွန်တော်ကြမယ်စေရွေးပါလို့ပြောရင်တစ်က ecarbose ကိုသုံးလို့ရတယ်နံပါတ်2ကဆရာခုနပြော ribaglinide ဟိုဟာမျိုးကိုသုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့က ribaglinide နဲ့ကျွန်တော်တို့က sulfonide urea နဲ့အတူတူဖြစ်တော့ဆရာတို့က orally on ဆရာ sulfonide urea ပြီးသွားရင် ribaglinide ကဆရာရွေးလို့မရတော့ဘူးတော့ဆရာ still ecarbose ဆရာသုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့ ecarbose သုံးလို့ရတော့ကျွန်တော် ecarbose သုံးမလားဒါ DB4 သုံးမလားဆိုရင်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဆိုရင် pathogenesis အရာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ ecarbose ကတနေရာမှာပဲရမယ်ဆိုတော့ DB4 ကတော့ကျွန်တော်ပြောသလို9နေရာမှာရမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဆိုတော့ ecarbose ကိုတဲ့အစားရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်ဟာကိုပိုသုံးများလာလဲဆိုလို့ရှိရင်เนาะ DB4 က incretin base က guideline တွေမှာပိုပါလာတယ်ဒါကြောင့်မလို့ ecarbose ကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ fade out ဖြစ်လာတာတွေ့ရတယ်ဆိုတော့ဆရာသုံးလို့ရသေးတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ insulin ထဲမှာဆိုရင်တော့ analog တွေရရတယ်ဟုတ်ကဲ့ novo mix လို့ဟာမျိုးရရဟုတ်ကဲ့ thank you ပါဆရာနောက်တစ်ခုကလေဟိုဆရာဒီကျွန်တော် DPP4 ကြီးသုံးရတော့မယ်ဆိုတော့ DPP4 ကြီးမှာကျွန်တော် group ဒီမှာကျွန်တော်10မျိုးစုံရှိရပါတော့10မီလီနာစီတာဟုတ်ကဲ့စီတာတို့เนาะလင်နာအဲ့လို group တွေရှိတာကျွန်တော်ကဘယ်ကောင်ကပို့ပြီးတော့ potency အနေနဲ့ကျွန်တော်ရှင်ရွေးရမယ်ဆိုရင်ဘယ်ကောင်ကပို့ပြီး potent ဖြစ်မလဲဆိုတော့ဆရာတို့ရဲ့ experience လေးကျွန်တော်ဒီမှာလေဟိုတလောကကျွန်တော်ဆရာကြီးရဲ့ကျွန်တော် stock မှာတစ်ခါတက်လိုက်တော့အဲ့ကောင်တင်းနေပင်အကြောင်းနဲ့ပြောတော့အဲ့ဒီမှာသူရှင်လိုက်တဲ့အခါမှာကျတော့တင်နေတို့လင်နာတို့ကစီတာတို့ကလေးကဲဘယ်တဲ့နည်းနည်းလေးပုံမြင့် potency ပုံမြင့်နေတာလေးတွေ့တယ်အဲကြောင့်အဲ့ဒါလေးသိချင်ပါဆရာအဲ့ဒါဘယ်ပေါ်မူတည်လဲဆိုတော့ဆရာခုနပြောတဲ့ block ပေါ့နော်ဆရာကျွန်တော်တို့ကဒီ receptor ကို block ပြီးတော့ affinity ရှိလဲဆိုတာမူတည်အောင်ဆရာမူတည်တဲ့ပုံမှန်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟုတ်တယ်ဆရာကျွန်တော်လင်နာသူကတစ်ကတော့ long life half life က block ပုံများလဲပုံမူတည်တယ်နံပါတ်1ကသူက affinity block များလဲပုံမူတည်တဲ့အခါမှာ
Kauna garo lina ga long half life myare affinity myare. So lina di kauni bono. Jeme general putama sa pora sita po sita so general tomya ni aro sita bono. Dame dege affinity de ma lina kauni sia. That's it. Now lina ga long acting phit de jaw de J maybe yare bono. That's it. No Vita let rock on it in my part. Vita theory and the chain be amnesia. The Jane and the Miaja, no? General usually don't know Miara, could he let general Tomia? Yeah, sit down, as a woman in you know, let's sit down, Tomiaro. Lina Obama, you know, to Namiales, usually are Sikidi Mave, Tomiaro, Sikidi Major, those who general cheese Yamaluro, Lina, Tomias, general Tomiava, no? Not a cool thing, not the good answer. Who guideline it, you know, guideline was share guideline to check and from also monotherapy will take up, no? Don't get clinic a major monotherapy net takes Saja, Neto, no metformin plus for not etone, Dodam Yaro. General monotherapy net some is like a combination in a sapu, initial therapy, or hypertension to the hypertension guideline to initiate. Uncomplicated coroma, Ponghan and Ines in the innate Ponghan. So diabetes malay, more initial Molutumesa, in combination Yapomia, Povia, simply. Guideline verified studies are 20. A verified study are a draw a GJ Yorano, draw Badioles or the vitagliptin metformin paune, combination P like Lucien, da, Pales Lucien, metformin lone pucaunivo. Though hypertension guideline of money, metformin, the general diabetes guideline is combination mabiri, or mono, even though AC guideline in Mali, general even AC at Romania, general, but mono to Arume, general AC Mali 6.5 outswing, mono, let's see, general now to make 12 ADA Mali, general mono never sorrow, general the same mono to Arumedia. Mono never to Arume. So diabetes guideline manamia mono never to follow. Tionet of thing matua, general to the kama. A1 cilia 6.6 laupeshi elu. Yeah, my formulate a long beyond Puja or Nyai, Hypurita Amia, General, combinations at Wapile, Apuja or Nyai. The young general still general Pavet, General Twani delays or mono wet one is the general Nino, combination as Sarah, the ambi of a mouth. This is the newly diagnosis la. Newly diagnosis la to treat low baby la newly diagnosis they don't know whether they are diabetes or not. For the 3 months for A1C is very high. Even with the diet control, exercise netting, no one near normal more than 50% reduction she so the patient got symptomatic so combination the two diabetes diagnosis looked at him very small but not 6.5 to 7 or 8 so mono depend on how's the patient duration mono absolute that early combinations good patient early tell like account early tell newly diagnosis diabetes young child depend on your patient. Thank you. Thank you for your questions. Any more questions? Lucia. Online just before who are not online discussion the glycemic variability my experience insulin therapy this is low care very poorly controlled where tomorrow you be like OH failure you lower very high glucose
these patients more insulin sa thoji lai de kha SDR insulin require phit the patient no so insulin ne tho lai da ne the drop of the blood sugar so these patients more study load de kha we found that patients are no retinal hemorrhage or heart attack so and neuropathy are very very severe no so yan nakuwa ma sugar 300 ba ma phit ji ni so insulin le sa lai do ja ba so this is the one evidence for no I have came across for no that sugarမြန် control ရသွားရင် neuropathy တွေလည်းအများဆိုတယ် other complications ဆိုတယ်ဆို since that time မတို့ကိုယ့်ရဲ့ practice မှာတော့နော်ချက်ချင်းကြတာတော့မကောင်းဘူးတော့မှနော်ဒါကြောင့် this is a glycemic variability ရဲ့ basic ပါပဲ basic mechanism ဆိုတော့အခုဒါတွေပြောလာတယ်ဆိုတော့လေဆိုတော့ဒါအများကြီးထောက်ခံတယ်ပေါ့နော်ဆိုးနိုင်တယ်နော်မေးပါမိုက်လေးနဲ့ပြောတယ်နော်ဆရာကြီးဥကုကိုရှင်းပြထားတဲ့အထဲမှာတော့glycemic variability ကိုထိန်းပေးတဲ့ဆေးရmicrovascular outcome တွေပိုတက်တာပြောပါရယ်ဆရာအခုDPP4 inhibitor ကတော့ safety ကောင်းပေမဲ့ progression of cardiovascular disease နဲ့ progression of disease မှာတော့ neutral ဖြစ်နေပါတယ်ဆရာ non inferiority trial လို့ထွက်ထားပါတယ်အဲ့ဒါလေးနည်းနည်းမေးချင်ပါတယ်ဆရာကြီးသူကလေခုနပြောသလိုပေါ့ဒီ macrovascular ကိုတော့ DP4 ရမကြောက်သူက cardiovascular ပဲစိဖြစ်တာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကကောင်းတာတော့ခုနကျွန်တော်ပြောသလို GLP-1 ပေါ့ကျွန်တော်တို့ကအကောင်းဆုံးကကျွန်တော်တို့က post prandial excursion ကိုလည်းကြာမယ်ကျွန်တော်တို့က MAG တွေကိုလည်းကြာတယ် A1C လည်းကြာခြင်းနဲ့ cardiovascular ကိုလည်းကြာခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့အကောင်းဆုံးနည်းဒီဘာပဲဖြစ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့က GLP-1 ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကပြောချင်တာကျွန်တော်တို့ကဒီလူကနော် post prandial excursion တွေရနေပြီလို့ပြောရင်စောစောစီးကြိုသိပြီးတော့ DP4 ကိုကြိုပေးလိုက်ပြီးရင် complication ရောက်တဲ့အဆင့်ကိုမရောက်တော့ဘူးဆို you don't need ကျွန်တော်တို့ကနော် complication မရောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လောလောဆယ် GLP-1 တွေပေးစရာလည်းမလိုဘူးပေါ့ GLP-1 အရင်စီးကြည့်အောင်အဲ့လိုနော်ကြိုမတားနိုင်တော့ဘဲနဲ့ complication ဝင်သွားပြီဆိုရင်တော့ cardiovascular ထိသွားပြီဆိုရင်တော့ you need to go for GLP-1 ပေါ့နော်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကပြောချင်တာပါစောစောစီးကြိုသိပေါ့နော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကြီးဒီကိုမေးချင်တယ်လို့ရှိတယ်နော် any question မရှိတော့ဘူးလားမရှိတော့ရင်နော်မရှိတော့ရင် let's go to the ဒီမှာ online မှာမေးထားတဲ့မေးခွန်းတချို့ကိုနော်ဆရာကိုတော့ဒီကနေတော့ဖြေပြီးပြီဒါပေမဲ့ဆရာနည်းနည်းဒီကလူတွေသိအောင်ဟာလေတခုသူကပါလေဆို fasting blood sugar တဲ့ကျွန်တော်တို့ guideline မှာပါတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကမေးထားတယ် fasting blood sugar 150အောက်ဆိုရင် mono နဲ့စပါပေါ့ fasting blood sugar 150နဲ့250ကြားဆိုရင် jural စပါပေါ့နော် jural စပါဆိုတော့သူကယူနာကိုပေးထားတယ် fasting sugar တဲ့150နဲ့250ကြားဆိုလို့ရှိရင် jural နဲ့စမှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်တဲ့ metformin စာပုံတိုင်းယူရနဲ့စမလားတဲ့ metformin DPP4 နဲ့စမလားတဲ့ဘယ်ဟာပိုတက်တာလဲတဲ့အဲ့ဒါဆိုတော့အဲ့တိုင်းဒီနှစ်ခုကိုရွေးရမယ်ဆိုရင်တော့ metformin စာပုံတိုင်းယူရပိုတက်တာပါတယ်လို့ဒါပေမဲ့ metformin စာပုံတိုင်းယူရပိုလဲတက်တာတယ်ပိုလဲစီးကြိုကြပါတယ်လို့ဘာလို့လဲဆိုတော့ metformin က A1C ကိုနော်ကျွန်တော်တို့ကကြတဲ့နှုန်းက 1.5 ကနေကြပါတယ်လို့နောက်စာပုံတိုင်းယူရလဲ 1.5 လောက်ကြတယ်အဲ့တော့သူတို့နှစ်ယောက်ပေါင်းလိုက်ရင်သူက 3% လောက်ကြတော့သူတို့နှစ်ယောက်ပိုကောင်းတယ်ဈေးလဲပိုတက်တာနော်မကောင်းတာကတော့စာပုံတိုင်းယူရနည်းနည်းလေး weight gain ရတယ်စာပုံတိုင်းယူရဘာဖြစ်လဲသူတို့ hypo လဲပိုရတယ်ဆိုတော့တိုင်းတစ်ကောင်တော့မကောင်းအဲ့တော့သူတို့ကဘယ်လိုလူမျိုးတွေကကောင်းလဲပိတ်စံသိမ့်မရှိဘူးစီးကြိုတွေတအားတက်တဲ့လူဆိုရင်အဲ့အတွဲသုံးလိုက်ပါလို့တကယ်လို့များ metformin DPP4 ကိုသုံးမယ်ဆိုရင်တော့ဘယ်လိုလူမျိုးမှသုံးရင်ကောင်းလဲဆိုတော့နော်နည်းနည်းဝတဲ့လူတွေ hypo တွေဝင်တဲ့လူတွေနောက်ပြီးတဲ့အခါမှာသူက elderly people တွေစီးကြိုကလည်းသိမ့်မတက်တဲ့လူဆိုရင်တော့အဲ့ဒီ group ထဲမှာရှိရင် metformin DPP4 ကိုသုံးပါလို့အဲ့ဒါမျိုးကျွန်တော်တို့ရွေးသုံးကြည့်ပါတော့အဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့2022 guideline မှာပထမအဆင့်ကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီလိုလူဆိုရင် jural ပေးပါဒီလိုဆိုရင် triple ပေးပါလို့ပြောပြီးသွားပြီးနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်အောက်မှာ individualization မှာကျွန်တော်တို့ကကြိုက်တယ်လို့ရွေးပါလို့ကျွန်တော်တို့ကရေးထားပါတယ်ဆရာတို့ပေါင်းမယ်ဆိုရင်
ကြိုက်တာပေါင်းမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ guideline တော့ metformin ဝဲ base လုပ်ထားပါတယ် next to metformin မှာဆရာတို့ကဝလားဝိုင်းဒီလိုပေါင်းမှာပိန်ရင်ပတ်လို့ပေါင်းမှာလို့ရေးထားပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့လိုလေးဖြည့်ပေးထားပါတယ်မှာဟုတ်ကဲ့ဆရာကိုပြောတာသဘောတူပါတယ်နော်ဒါပေမဲ့ဒီဆရာပြောနေတော့ကျွန်မဒါကိုကောင်းထဲမှာလည်းရှိတာကနော် if ဒီလိုမျိုး case လာရင်တော့ first of all I would like to see the patient ရဲ့နော် obesity ကိုကြည့်မယ်ပေါ့ BMI ကြည့်လိုက်နော် BMI ကနော် BMI ကအရန်များနေတယ်နော်ဒါ weight ချရင်နော်ဒီ glycemic control က 50% လောက်ကျနိုင်တယ်နော် weight နဲ့ဒါ glycemia နဲ့အရန်ဆက်ဆက်တယ်နော်အဲ့ဒါကြောင့်အခုဆိုလို့ရှိရင် fasting လို့ပါတယ်အများကြီးရှိတယ်လေနော် weight ချတယ် diet control ကလည်းတကယ်ကိုနော်အချာလုံးလို့ရှိရင်ကြာဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး case ဆိုရင်တော့ I won't give sulfonylurea နော် sulfonylurea ထည့်ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ဟာကို anti ဖြစ်နေပါနော် patient ကစားလိုက်နော်သွားစားလိုက်နေသူ fasting လုပ်ပါဆိုတော့စန့်ကျင်ပဲဖြစ်နေသူအစာငတ်ခံလုပ်လို့မရဘူးနော်အဲ့ဒါကြောင့်ဆိုရင်ဒါ first choice ကတော့ဒီလိုပဲနှစ်ခုတွဲမယ်ဆိုရင်တော့ I will choose နော်ခုနပြောတဲ့ DPP4 နဲ့ metformin ပဲဖြစ်မှာပါနော်အဲ့လိုကွာတော့ patient ကပိန်နေတယ်နော်အဲအများဖြင့်ဒီဟိုတင်းပေါ့ symptom အရန်ဖြစ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ I will choose နော် sulfonylurea နဲ့ metformin အဲ့လိုလေးတွေတော့စဉ်းစားတာလေးတော့ရှိပါတယ်နော် guideline ဆိုတာအကုန်ပုံတည်ကျရတာမဟုတ်ဘူးเนาะ patient individualize ဖြစ်သွားတာเนาะနောက်ပိုင်းသူတို့ response ကဘယ်လိုနေလဲကြည့်ပြီးတော့မှ maybe နောက်ဆုံးကြရင်တော့3ယောက်ပေါင်း3ခုတော့ပေါင်းအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ guideline က4မျိုးထိပေါင်းပါတယ်pathogenesis ကိုကြည့်လိုက်ရင်เนาะကျွန်တော်တို့ဒီက sulfonylurea ကိုက insulin ထွက်အောင်လို့ insulin resistant ကြောက် metformin ပေါင်းလိုက်ပြီးရင် incretin ထွက်အောင် DPP4 ပေါင်းလိုက်ပြီးရင် SGLT2 ပေါင်းလိုက်အဲ့4မျိုးပေါင်းလိုက်မရရင် insulin ထိုးလိုက်အဲ့လိုပဲသုံးလိုက်ဆရာတို့အဲ့ဒါ GP အတွက်အဲ့ဒါအကောင်းဆုံးပဲ pathophysiology approach ရအောင်နော်နောက်တစ်ခုကတော့ chronic pancreatitis လူနာတွေကတဲ့ DPP4 ပေးလို့ရလားရှင်တဲ့ GLP-1 ကိုသုံးလို့ရပါသလားတဲ့မှာအဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ chronic pancreatitis တွေမှာဒီ DPP4 GLP-1 တွေက pancreatitis ဖြစ်ပါတယ်and then the pancreatic cancer ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က box warning နေရှိပါတယ်အဲ့တော့ဖြစ်နိုင်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့မသုံးကျင်ပါဘူးသို့တော့နောက်ပိုင်းနေမှာတော့ study တွေအများကြီးထွက်တဲ့အခါမှာဒါတွေကသိပ်မဖြစ်တော့ဘူးလို့ပြောပေမဲ့လေကျွန်တော်တို့က still we are เนาะကျွန်တော်တို့က cautious ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဖြစ်နိုင်ရင်ကျွန်တော်တို့ရှောင်ကျင်ပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်မမအောင်ဟုတ်ပါတယ်ဟို pancreatitis ကြီးဖြစ်မှာတော့เนาะ DPP4 ကဘယ်လုံးမှမပေးဘူးရှောင်เนาะတစ်ခါဖြစ်ဘူးတယ်ဆိုရင်လည်းရှောင်လို့ရတယ်เนาะခဏမဟုတ်ရင်တော့ chronic မဟုတ်ဘဲနဲ့ acute ဆိုလဲเนาะရှောင်တော့ရှောင်တင်တယ်ဒါပေမဲ့ဒါသုံးမှဥမာ GLP-1 agonist ဆိုရင်ဒါ weight reduction ကိုအရင်เนาะအားပေးတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါမျိုးကတစ်ခေါက်ဖြစ်ထားတာ maybe due to obesity ပေါ့เนาะ obesity သူ့ဟာသူ pancreatitis ဖြစ်နိုင်တာပဲသူက hyperglycemia triglyceridemia သူလည်းဖြစ်နိုင်တယ် why ဒီဆေးကြောင့်လည်းဟုတ်ချင်မှာဟုတ်မယ်ဆို one chance ကတော့เนาะတကယ်လို့ရှိတယ်ဆိုရင်တော့ we might use ပေါ့เนาะ after explanation to the patient ပေါ့เนาะfibrocalculous pancreatitis က definitely ဒီမှာထင်တယ် insulin တော့လိုမယ်เนาะဒီလို case တွေက insulin လိုမထည့်လို့ပါเนาะမထည့်တာကောင်းတယ်ပေါ့မထည့်တာတိတ်မလို့ insulin နည်းနည်းလေးနဲ့ effect ဖြစ်တယ်เนาะအရင် effect ဖြစ်တယ် effective ဖြစ်တာနောက်တစ်ခုက what time of the day should DPP4 inhibitor the best given what is the better between OD and BD dosing for DPP4 အဲ့တော့သူကဘာပြောလဲဆိုတော့တစ်ကတော့ဘယ်အချိန်မှပေးတာအကောင်ဆုံးလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကပြန်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာနော် post prandial excursion ကဘယ်မှာအဖြစ်ဆုံးလဲလို့ပြောရင် breakfast မှာအဖြစ်ဆုံးပဲအဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့ဖြစ်တာလဲလို့ပြန်ကြည့်လိုက်တော့ hepatic glucose output အထွက်ဆုံးအချိန်က post breakfast ပဲအဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့ဖြစ်တာလဲလို့ကျွန်တော်ပြန်ဖတ်ကြည့်တော့သူက circadian rhythm နဲ့ထွက်နေလို့သူကတော့ hepatic glucose output အထွက်ဆုံးအချိန်ဒီ circadian rhythm ရ morning မှာအထွက်ဆုံးပဲအဲ့တော့ဆရာတို့အကောင်းဆုံးက DPP4 inhibitor ကိုပေးတယ် post prandial cycle ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကကြာကျင်တယ်ဆိုရင် breakfast ကိုကြာကျင်ရင် morning မှာပေးတာအကောင်းဆုံးပဲအလုံးဆုံးပေးရင်ဆရာ afternoon နဲ့ morning ကအကောင်းဆုံးပဲဒီ night ဒီမှာမပေးတာအကောင်းဆုံးအဲ့တော့ usually ကတော့နော် morning မှာပေးတာအကောင်းဆုံးဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဒါတစ်ချက်ပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ beta glyptin ကပဲ BD ပေးတာပါ usually ကတော့ channel တွေအကုန်လုံးက OD ပဲပေးတာဖြစ်ပါတယ်
အဲ့တော့ sitagliptin ဒီလေနော်100 သုံးရင် OD ပါပဲ50သုံးရင်လည်း OD ပဲ50 PD ပေးတာကိုကျွန်တော်တို့ sitagliptin 50 PD ကိုကျွန်တော်သိပ်မကြိုက်ပါဘူးဖြစ်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့ OD ပဲပေးတာကောင်းပါတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဟိုပါပေါ့နော်ဒီတချို့ကတော့လေတချို့ကတော့ဒီဆေးတွေအများကြီးပေးတဲ့ခါကျတော့တချို့မနေ့ကိုသူကကုန်ခွဲပေးတာပေါ့မနေ့ကိုစာဖွန်နိုင်ယူရမယ်ပေါ့ညနေကျမှတခါလီနာဂလစ်တင်အဲ့လိုကျမတို့ပြောတယ်လီနာဂလစ်တင်လုတ်ကမနေ့ကလေးကအစာကြအဲ့တဲ့အချိန်ဘာမှမစားတော့ဘူးနိနော်အဲ့ဒီအချိန်ကို तू က bed time လို့ဘာလို့ပေးတဲ့သူတွေရှိတယ်နော်ဒါသူက fasting ကြမယ်လို့ထင်လို့ခုနပြောသလိုပေါ့ principle ရတော့ post prandial ပဲ meal အတွက်ပဲပေးရမှာဆိုကြီးတွေကဘာဖြစ်လဲ3မျိုးလဲတစ်ခါတည်းပြီးလို့ရပါတယ်နော်သူကတစ်ခါစားရင်တစ်ခါတစ်မျိုးထည့်ရမယ့်သဘောမျိုးလို့ယူဆတဲ့အတွက်ကြောင့်နော်အဲ့ဒါပါဆရာဦးထူးဝင်းတို့မတ်တော်ကြီးမြင့်တို့လည်း correction ပြန်လုပ်ရမယ်ဘက်တိုင်းတိုစင်ကလည်းမရှိတော့ဘူးတဲ့သူ2023မှာထွက်သွားပြီသူကတော့နေ့တွေညတွေမရှိတော့ဘူးတဲ့ကြိုက်တာပေးလိုက်တော့တဲ့ hypertension ဆေးတွေကလည်းနေ့ညမရှိတော့ဘူးတဲ့ကြိုက်တာပေးတဲ့ hypertension ကိုပြောတာနော် lipid ကတော့မပါသေးဘူး lipid ကတော့ညပဲရှိသေးတယ်ညနေပိုင်းပေါ့နော်အဲ့တော့ hypertension မှာလည်း try အများကြီးကိုသူတို့ပြန်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်တော့ ED ကပဲသူ့အတူပြန်ရုပ်သိမ်းလိုက်တယ် ED က2023မှာဗာပြောလဲဆိုတော့နေ့တွေညတွေမရှိတော့ဘူးတဲ့ကြိုက်တဲ့ချိန်ပေးတော့တဲ့ hypertension ဆေးတွေကိုလည်းအဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဗာလဲဆိုတော့ဗာပြောလဲဆိုတော့ဘယ် DB4 ကနော် CBD မှာအကောင်းဆုံးလေတဲ့နော် lipid တွေတက်နေနဲ့ဘယ် DB4 ကိုပေးရင်အကောင်းဆုံးလဲဆိုတော့ DB4 မှန်သမျှသည် cardiovascular safe ဖြစ်တယ်လို့ပဲပြောပါတယ်နော် cardiovascular ကိုကျတယ်လို့ပြောပါဘူးခုနတယောက်ကတော့သူကCarolina မှာ cardiovascular ကျတယ်လို့ပြောတယ်တကယ်တမ်းတော့ Carolina မှာ cardiovascular ကျတာမဟုတ်ပါဘူး safe ဖြစ်တယ်ပဲသူကပြောတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဘယ် DB4 inhibitor မှ cardiovascular ကိုမကျပါဘူးသူက neutral ဖြစ်တယ်လို့ပဲပြောပါတယ်ကျကျင်တော့ GLP-1 ကိုပဲသုံးရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့မှာလည်းထူးခြားတာ GLP-1 တိုင်းကလည်းမကျဘူးဒါကြောင့်သူတို့ကဒီ ADA 2023မှာဘာပြောထားလဲဆိုတော့သုံးပါလားသုံးမယ်ဆိုရင် cardiovascular proven ဖြစ်တော့ဆေးကိုသုံးပါလို့ပြောထားတယ် GLP-1 တိုင်းတော့မကျဘူး GLP-1 မှာ exenatide ဆိုတာရှိတယ်သူကတစ်နေ့တစ်ကြိမ်ထိုးရတာအဲ့ဒါတွေက cardiovascular မကျဘူးဘယ်ဟာသွားကြလဲဆိုကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ Victoza ကကျလာရာဂလူတိုက်ကကျနော် SGLT2 တိုင်းကလည်း cardiovascular မကျဘူးအဲ့တော့ SGLT2 ထဲမှာ cardiovascular ကျတဲ့ဆေးကိုကျွန်တော်ပြန်ကြည့်လိုက်တော့ EMPA နဲ့နော် DEPA ကအကယ်နာကကျတယ် DEPA မကျဘူး DEPA က heart failure နဲ့ renal မှာပဲကျတယ် cardiac မှာမကျဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က SGLT2 တိုင်းလည်းမကျဘူးအဲ့တော့ဆရာတို့ရွေးဖတ်မှရမယ်အဲ့ဒါကျတော့ကျွန်တော်2023မှာထွက်ထားတယ်အဲ့တော့ DB4 တိုင်းဒီကျွန်တော်တို့က cardiovascular မှာ safe ပဲပြောပါတယ်မကျပါဘူးဘယ် lipid မှာလည်းမကျပါဘူး neutral ပဲဖြစ်ပါတယ်လို့ဖြေချင်ပါတယ်အဲ့ဒါသူပြီးသွားပြီနောက်တစ်ခုရှိသေးတယ်နောက်မေးခွန်းတစ်ခုကသူကဘာလဲပြောလဲဆိုတော့သူက post prandial တွေကအကုန်ကောင်းနေတယ်တဲ့ fasting တွေတက်နေတယ်တဲ့အဲ့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့အဲ့ဒါ insulin ထိုးနေတဲ့လူဆိုရင်တော့ဒါ basal ဝဲထိုးလိုက်ပါလို့ basal က morning fasting ကိုကျွန်တော်တို့ကကောင်းလုပ်ပါတယ်တောက်ဆေးတောက်နေတဲ့လူတွေဆိုဘယ်လိုလုပ်မှာလဲတောက်ဆေးတောက်နေတဲ့လူတွေ fasting တက်နေလို့ရှိရင်လည်းအဲ့ pre breakfast လေးမှာအဲ့ခုနပြောတဲ့ DB4 ပေးလိုက်လဲရပါတယ်လို့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့က long acting metformin တွေကိုကျွန်တော်တို့ညနေပိုင်းနေပေးလိုက်လဲရပါတယ်လို့နော်အခုကတော့ဟိုနော်စိုးမိုးကြီး phenomena ပေါ့အဲ့ဒါတော့တတိထားမှာတချို့က morning ကိုတက်နေတယ်ဆိုရင်နော်အဲ့ဒီ early morning 2 to 3 am ကြာနေနော်အဲ့ဆိုဟိုတိုးလေသူဆိုးလေအဲ့လိုဖြစ်နေတာပေါ့နော်ဒါတွေလည်းတတိထားအဲ့ဒါမနေ့3နာရီလောက်ဖောက်ကြည့် down to စိုးမိုးကြီး short လို့ခေါ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကလေ down to အဲ့ဒါ insulin ထိုးတဲ့လူမနေ့ပဲဆိုင်ပါတယ် insulin ထိုးနေရဆိုရင်မနေ့3နာရီလောက်ဖောက်ကြည့်ပြီးတော့လေ down to စိုးမိုးကြီး short ဆိုအဲ့မှာမူတည်ပြီးတော့ insulin စီကိုကြာလားမကြာလားပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့မှာ3နာရီမှာတက်နေလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ down ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ညနေ insulin ကိုတိုးရပါတယ်3နာရီမှာကြာနေဒါကျွန်တော်တို့ကစိုးမိုးကြီးဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုshort ကျွန်တော်ကညနေ insulin short ရပါတယ်အဲကြောင့် down to စိုးမိုးကြီးဆို short ပါလို့အဲ့လိုပြောတာပါဒီနာမီကွန်းတစ်ခုရှိတယ်ဆို fasting sugar 9 2 agent added when saponite ပါလေဒီရပမာလို့မပြောဘူးနောက်တစ်ခုကသူကဘာလဲတော့သူက nausea နဲ့ abdominal pain နဲ့
DPP4 ပေးပြီးသွားရင်ね nausea abdominal pain ရနေတယ် nausea abdominal pain ရနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ねဗာလဲမှာ nausea vomiting DPP4 ပေးပြီး nausea vomiting ရနေတယ်ဆက်ပေးရမလားတဲ့ဆက်ပေးရမလားဆိုအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဆရာအမိုင်းလေးစီ check လုပ်လိုက်ပါ ultrasound လေးရိုက်လိုက်ပါ pancreatitis ဖြစ်နေတော့ဆက်မပေးပါနဲ့တော့ gastritis ဆိုတော့ဆက်ပေးလို့ရပါတယ်လို့နော် clinic မှာတဲ့ RBS နော် 2HPP က400ကျော်တွေ့ရင်တဲ့ DKA or HHS ကိုစစ်တင်လာတဲ့ experience advice အဲ့ဒါလူနာနဲ့ကိုကြည့်လိုက်ပါဆရာလူနာကြီးကအကောင်းကြီးပြုံးပြနေတော့ဘာဖြစ်လောက်ပါဘူးအဲ့ဒါဆိုတော့မဖြစ်လောက်ပါအဲ့ဒါဆိုဆရာဆေးတွေ check လုပ်လိုက်ပါသူကဆေးတွေကမတောက်ထားဘူးလားဆေးတွေကိုမေ့နေလားပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်အစားတောက်တွေ check လုပ်လိုက်ပါ infection တွေ check လုပ်လိုက်ပါမပြောသူဒေတာကြီးတောက်နေလားပေါ့အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ပြဿနာမရှိပါဘူးအဲ့ဒါဆေးတွေကိုဆရာတို့ပြန်ညှိလိုက်ပါပေါ့ patient ကြီးက acidotic breathing နေနဲ့ patient ကြီးကဖျားနေရဆိုတော့အဲ့ဒါဆရာDK တွေ HHS တွေဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဆရာအဲ့ဒါဆိုတော့ဆေးုံတင်လိုက်ပါဆရာဆရာကြီးဥပမာတန်ရင်မိကွန်လေးဟိုပထမဆုံးမေးထားတာလေးရှင်ပါမိတာဟုတ်ဆရာကြီးတယ်လီပရိုနာမှာမိကွန်လေးပြပေးပါမယ်လို့ဟုတ်သူကlinagliptin ကတဲ့ OD ပေးရတော့တဲ့ 2.5 ကို2ကြိမ်ခွဲပြင်ရလားတဲ့အဲ့လိုပြောရလားဟုတ်တယ်ရပါတယ်လို့ပြဿနာမရှိပါဘူးလို့တကယ်တမ်းသူက OD dose ဆိုတော့သူက long half life ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ metformin နဲ့ပေါင်းပြီးလို့ရှင်တစ်ချမ်းပြီးလို့ရသလားလို့မေးရထင်ပါတယ်ဆရာပြောတာမလားဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါ product examiner တွေပြန်ပြောလိုက်ပါလို့နော်ရလားတဲ့မေးလိုက်ရပါတယ်ဆရာဆရာကြီးကဒေါက်တာလှဦးကဒီ live လေးဗီဒီယိုဖွင့်ပြီးတော့မေးချင်လို့ပါတဲ့ဟုတ်ဆရာကိုကြားလားမသိဘူးကြားပြီဟယ်လိုကြားပြီဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာပြီးခဲ့တဲ့8လတော့ဆရာကိုကျွန်တော်glycemic variability မေးမှုပါတယ်ဆရာဆရာမကြခင်ပွဲလို့ကျွန်တော်ခေါ်ပါမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တော့ကြော်ညာနေဝယ်ရတာပေါ့ဆရာကြီးဆရာအခု glycemic variability ရဲ့ကောင်းကျိုးဆိုးကျိုးတွေကိုဆရာပြောပြတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ပါပြီဆရာကိုမေးချင်တာကအဲ့ဒီ DPP4 ကwithout me ဆိုတော့ဆရာ with me ကတော့ရှင်းတယ် without me မှာဆရာဘယ်နှစ်နာရီတော့ခွာမလဲအစာနဲ့အဲ့ဒါလေးကတစ်ခုနောက်တစ်ခုကဆရာ morning dose ပေးတာတော့ဟုတ်ပြီတချို့ဆရာကိုလည်းမေးဖို့ပါတယ်ဒီ afternoon မှာလည်းပေးတယ်ဆိုဆရာအဲ့ afternoon ကဘာလို့ပေးတယ်ဆိုတာကျွန်တော်အားသိချင်လို့နောက်တစ်ခုကတော့ဆရာခုနခုနပေါ့ OD လား BD လားဆိုတာအဲ့ဒါလေးလည်းဆရာပြန်ရှင်းပြပါဦးကျွန်တော်တို့ recommend လုပ်တာတိုင်းပြီပါဆရာဟုတ်ဆရာကျွန်တော်တို့ recommend လုပ်တာတော့ရှင်းပြသလိုဆရာ post breakfast မှာကကျွန်တော်တို့က excursion အများဆုံးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် early morning ကိုကြိုက်ဆုံးပါဆရာ early morning ကိုကြိုက်ဆုံးဖြစ်တဲ့ before me မှာကျွန်တော်တို့ပေးလို့ရပါတယ်ဆရာ before me ဆိုတာကျွန်တော်တို့ပေးလိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်က post excursion ကိုကျွန်တော်တို့က30 minute or 1 hour before me မှာကျွန်တော်တို့ပေးပါဆရာအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့က post excursion ကိုကျွန်တော်တို့ကကြိုပြီးပိတ်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ဆရာဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကဒါကိုအကြိုက်ဆုံးဖြစ်ပါတယ်တခါလေတချို့ရလဲ afternoon တော့ဒီနေ့ကင်းနေမှာတော့ကျွန်တော်တို့ပေးတာတွေသိမရှိပါဘာလို့ afternoon မှာတချို့ကပေးကြလဲလို့ပြောရင်တခါလေမှာ afternoon lunch စားတာအရမ်းများတယ်ဆရာအရမ်းများတော့ဒီကျွန်တော်တို့ကဒီ excursion ကဘာနဲ့သွားဆိုင်နေလဲဆိုတော့ food နဲ့ဆိုင်နေတချို့က breakfast စားတာအရမ်းနေတယ် even though ကျွန်တော်တို့ကဒီ post excursion ကခုနကျွန်တော်ပြောတာတော့ hepatic glucose output နဲ့ဆိုင်တာပေါ့ဆရာရဲ့ post breakfast ကကျွန်တော်တက်တယ်ဆိုတာသို့တော့တချို့သောလူတွေက post lunch အရမ်းများတယ် lunch စားတဲ့စားတာအရမ်းများတော့
အဲ့ပုံမှာမူတည်သေးတယ်ဗျာ food ရဲ့ type ပုံမှာလည်းမူတည်သေးတယ်ဒါကြောင့်မလို့တချို့က post lunch မှာကျွန်တော်တို့ကအရန်တက်သွားမှကြောက်တဲ့တကြောင်မလို့ before lunch မှာပေးတာလည်းရှိပါတယ်ဆရာအဲ့တော့အဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကသူတို့ဒီ2 hour post prandial တက်ရင်ကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံး check လုပ်တာအဲ့အစားအသောက်ပဲဆရာအဲ့အစားအသောက်ကအရေးကြီးဆုံးဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ကအစားအသောက်ကိုကျွန်တော်က check လုပ်ရတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဆရာတို့2 hour post prandial ကိုကြာခြင်း pre lunch ကိုလည်းကြည့်ရတယ်နော်ကျွန်တော်က post lunch ကိုလည်းကြည့်ရတယ် pre lunch မှာတည်းကတက်ရင်သိကြတယ်ဆရာ post lunch မှာတက်မှာသိကြတယ် pre lunch ကကောင်းတယ် post lunch မှာတက်ရင်အဲ့ဒါ post lunch မှာစားတဲ့ဒီ lunch မှာစားတဲ့အစားအသောက်ကိုပဲဆရာလိုက်ထိမ့်မယ်ဘာလို့အဲ့အစားအသောက်ကမကောင်းလို့ဖြစ်တာဟုတ်အဲ့တော့ pre lunch မှာတက်နေရင်ဆရာအဲ့ဒါ800 breakfast ကများနေလို့တက်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆရာလိုက်ထိမ့်ရတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါကြောင့်တချို့လူတွေမှာကျတော့ breakfast ကအရန်နေဆရာစားတာ lunch မှာအရန်အစားများတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့လိုလူတွေကြတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်လဲဆိုရင် lunch မှာကျွန်တော်တို့တိုက်လိုက်ကြဒါကြောင့်ဆရာလူနာကိုမပင်လောက်ရတယ်မပင်ဘယ်လိုလုပ်ရလဲဆိုတော့ဆရာ pre breakfast မှာတစ်ခါပေါက်တယ် post breakfast မှာတစ်ခါပေါက်တယ် pre lunch မှာတစ်ခါပေါက်တယ် post lunch မှာတစ်ခါပေါက်တယ်ဆရာလူနာကိုလိုက်ကြည့်ပြီးတဲ့အခါမှာဘယ်မှာအတက်များလဲပေါ့ဆရာလူနာက pre နော် post breakfast မှာတိတ်မတက်ဘဲနဲ့နော် post lunch ဒီမှာတအားတက်နေတာများရင်တော့ဆရာဒီဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုရင်နော်ကျွန်တော်တို့က pre lunch လေးမှာကျွန်တော်တို့တိုက်လိုက်လို့ရပါတယ်ဆရာအဲ့ပုံမှာမတူဘူးကျွန်တော်တို့ကပြောင်းသွားတာပါမအောင်ဟုတ်တူပါတယ် so any more questions မရှိတော့ဘူးနော်ဟုတ်မမဒေါက်တာမူဒစ်လည်းရှိပါသေးရဲ့တကယ်လို့ဟိုမေးထားတဲ့မေးခွန်းလေးရှိလို့ဒေါက်တာဘူးလေဒေါက်တာမူဒစ် online မှာရှိပါလားဟုတ်ဆရာကြည့်လိုက်တူလားဟုတ်မေးထားမေးခွန်းလေးရှိရင်လည်းမေးလို့ရတယ်မေးခွန်းလားဟုတ်တူမေးခွန်းလားဗျာ which has the best for the efficacy hello Dr. Mudit yeah that's one question about for you the audience one of the audience asked which DPP4 inhibitor is the best for the patients with ASCVD with high lipids Now it's clearly defined that linagliptin checks all the points, checks all the boxes. So it's ASCVD safe. It's in fact ASCVD beneficial as per the Carolina trial. So I think linagliptin and in fact it's CKD safe also. So linagliptin probably proves the best DP4 inhibitors among all the group for these for patients who are at a high risk of ASCVD. Yeah, Dr. Mudit, would you like to answer one question? What time of the day should DPP4 inhibitor be best given? Which is better between OD and BD dosing of DPP4? Well, there is no specific time for giving a DPP4 inhibitor. It's generally preferred to be given in the morning for the patient's convenience. But there's no specific time indicated to give a DPP4 inhibitor in general. However, OD or BD, giving them gives the same efficacy as per the clinical data. But yes, in general clinical practice, in my clinical practice, I've seen if linagliptin is given 2.5 milligram twice a day in combination with metformin, then fasting plasma glucose is generally better controlled. But in general, 5 milligram once a day, 5 milligram linagliptin once a day gives the same effect and efficacy in controlling blood glucose levels as 2.5 milligram linagliptin twice a day. So there's no difference. Question for you is chronic pancreatitis. In the patients with chronic pancreatitis, can you give DPP4 or GLP-1 agonist? Clearly defines that. In fact, in chronic pancreatitis, none of the neither DPP4 nor GLP-1s are recommended. However, there is no clinical data which says that DPP4. They have not been studied well. But linagliptin, as per the small trials which were also mentioned in my PPT, have not shown a regression in pancreatitis.
and hence, generally it should not be given, but they do not cause any damage in chronic pancreatitis patients. Do you restart the GLP-1 agonist or DPP-4 inhibitor if your patient has one attack of pancreatitis? In general, no, ma'am. We don't prefer to initiate DPP-4 or GLP-1s in patients who had acute pancreatitis before. However, linagliptin is generally said to be safe, and it doesn't cause, as I said before, it doesn't cause aggression in these patients as per the small trials. But yes, as per the recommendations, it is not recommended. As per the guidelines, it's not recommended to initiate or to continue with DPP-4s if the patient had pancreatitis before. Thank you very much. Thank you. Thank you for your answering. မိကုများကိုဟောပြောဆွေးနွေးပေးသွားပါတော့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများနဲ့မိကုများကိုပြီးမြဲပေးပါတော့ဆရာဆရာမများကိုထူးပင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခမ်းနားရဲ့နောက်ဆုံးအနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီဘုတ်အတန်ပြောပေးဖို့နဲ့ဂုဏ်ပြုပန်းခြင်းပေးဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဘုတ်အတန်ပြောပေးဖို့အတွက်ဒီ country head country division head ဖြစ်တဲ့ဒေါက်တာနေရွှေအောင်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင် Conclusion remarks if you want, no? So may I give your conclusion remarks? We all had learned in depth and details about the glycemic variability and its impact on the diabetes mellitus complications and cardiovascular events with all the evidences and in many studies. So dear colleagues, please take care of glycemic control to achieve the A1C target. Although you achieve the A1C target, take care of the glycemic variability. And also avoid the glycemic variability in your patients. For the second speaker, he had elaborated how to prevent the glycemic variability by early combination of DPP-4 inhibitor and other drugs like metformin, SGLT2, and pioglitazone. And then also, apart from that, he mentioned about the linagliptin is one of the agent which is safe and well tolerated, and the hyperglycemic agent, and also cost benefit for our patients. So you can use this agent early and safely with great cost benefit. May I conclude with some of the words of thanks? I would like to express my heartfelt thanks to speakers, Professor Ukoko and Dr. Mudit Sabharwal from far away, and all the audience who had joined this webinar with great interest. And finally, I would like to thank Zydus Pharmaceutical Company, all their staffs and all the country managers. Thank you very much. Zydus Life Science season the evolving landscape of glycemic control in type 2DM update 2023 ပွဲကို chair ဖြစ်ဆောင်ပေးတဲ့မမ Professor ဒေါ်တတန်းအေဆွေးနွေးဟောပြောပေးတဲ့ဆရာကြီး Professor ဦးကိုကိုဒေါက်တာမူတက်တို့ဟာ Zydus Life Science မှာကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါကြောင်းဦးစွာပထမပြောကြားလိုပါတယ်အချိန်ပေးပြီးလူကိုယ်တိုင်တက်ရောက်ချီးမြှင့်ပေးတဲ့ဆရာဆရာမကြီးများ online ဆုံးမအချိန်ပေးပြီးတက်ပေးတဲ့ဆရာဆရာမကြီးများနဲ့မိဘများကိုဆက်ရှိလိုက်ရှိစေဝန်တစားမိပေးတဲ့ဆရာဆရာမကြီးများအားလုံးလည်းကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ် recorded video တောင်းထားတဲ့ဆရာဆရာမကြီးများကိုလည်းကျွန်တော်တို့ email မှာတစ်ဆင့်ပြန်လည်ပြီးမျှဝေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ YouTube channel Zydus မြန်မာအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့တင်ထားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အချိန်မီပြန်လည်ကြည့်ရှုလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ Zydus Life Science အနေနဲ့ဆရာဆရာမကြီးများရဲ့ daily clinical practice အတွက်အကျိုးရှိစေမဲ့ကျန်းမာရေးတည်ပညာပေးဆွေးနွေးပွဲများကိုလည်းအခါအခွင့်တင်သလိုလှုပ်ဆောင်သွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းကြားလိုပါတယ်အားလုံးပဲကျန်းမာရှင်လန်းပြီးပျော်ရွှင်စရာနေလေးဖြစ်ပါစေလို့ဆုတောင်းမေတ္တာပို့သလိုက်ပါတယ်ကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာခမ်းနားရဲ့နောက်ဆုံးစီစဉ်နေနဲ့ဂုဏ်ပြုပန်းခြင်းလေးပေးမှာဖြစ်ပါတယ် Thank you so much for Thank you so much. This is my last board. Yeah.
ယနေ့ကျင်းပတဲ့အခမ်းအနားစီစဉ်ရတော့ဒီမှာနေပြီးဆုံးပါပြီအချိန်ပေးပြီးတော့တက်ရောက်ပေးကြတဲ့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများနဲ့ဆရာဆရာမများအားလုံးကိုအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်